Áðurnum byrjum, þá vil ég þakka styrktaraðalum okkar. Þessi þáttur er styrktur á Tækniskólanum, Skóla atvinnulífsins, það sem hægt að velja úr 29 mismunandi iðngreinum. Og það er einnig hægt að taka stúdentsprófið. Einar, þú ert í skólanum. Já. Hvernig líst þér á skólan? Mér finnst það bara heldur fínt, sko. Ég er á ljósmyndabraut og mæli bara mjög mikið með því, sko. En þú ert að taka ljósmyndun og stúdent? Já, þannig ég er á fjölmiðlabraut núna, en svo þarf ég að sérhæfa mig ykkur og ég ætla að sérhæfa mig í ljósmyndun. Og svo tek ég stúdentspróf og tek svo sveinspróf í ljósmyndun. En er ekki þrjú location á Tækniskólanum? Hvernig... Jú, hann er hér allana og svo er sjómannaskóla sem er í og svo er held ég einhver starf upp í Hafnarfirði, minni mig. Já, hann er þetta geggjaða skóli, nóg að velja á iðnbrautum og svona slíkt. Já. Ljósmyndunámi er mjög praktískt, þú farir... Já, og kvikmyndunámi? Já, þú farir próf í ljósmyndina. Jú, ég fæ svona skipt, eða svona gráði. Já, ég einmitt hefum tekið viðtalið Dóra sem fór í Tækniskólanum. Já, hann heitir Halldór, sko. Já, við köllum alltaf Dóra. Hann fór í kvikmyndunámi og hann mælir mjög mikið með þessu. Já, lokaverkinu er búið stuttmynd, það er auðvitað geggjað gaman, sko. Já, ok, tjekkja á hann á netinu. Já, líka bara þáttir maður, shit. Tjekkja á hann. Það er bara takk Tækniskólinn. Takk Tækniskólinn. Ég kallaði Beggi Ólafs og þú ert að hlusta á Tveir fellar. Það ekki? Jú. Það bara var þetta neglega bara. Þá ætla ég bara að bjóða okkur velkomin í podcasti Tveir fellar. Gesturinn í dag er Beggi Ólafs. Velkomin til okkar. Blessa. Blessa þér, strókar. Bara helviti gaman að vera mætt til okkar og takk fyrir að fá mig. Já. Þú gerir nú svolítið margt. Þú ert með podcast og fyrirlestur og rithöfundur og fyrir íþróttamaður og allt. Hvað myndir þú svona kynna þig sem ef þú ert að kynna þig? Já, ég myndi segja að í grunninn er ég bara einlægur einstaklingur sem er að gera sitt besta í að bæta sjálfa sig og bæta annað fólki kringu sig og fjölskylduna sína og vini sína og vonandi samfélagið og vonandi heiminn, sko. Mm-hmm. Ég myndi segja það, en þú veist, síðan er ég að nota ýmis verkfæri til þess að hjálpa fólki að, þú veist, verða það sem að getur orðið og að lifa svona innihaldsríku lífi og það er eins og þú nefndir, það eru fyrirlestrar, það eru podcast og það eru svona þjálfunarsálfræði tímar og námskeið og stærri verkefni og bók og alls konar svona, þannig ég er bara að finna leiði byggt á svona mínum styrkleikum og líka þessi mér svona mínar leiði sem henda mér mjög vel til þess að hafa þau áhrif sem ég vill hafa á í heiminum. Mm-hmm. Svo er önnur bók á leiðinni. Já, passar. Hvað, þú sagðir síðast að maður var ekki komið meira en þriðum, hvað ekki? Jú, betur hvernig fréttur það? Ég veit ekki, sko. Við vitum allt, Beggi. Ég veit ekki, ég heyrði þetta einhvers staðar, sko. Ég var hann að fyrir utan hjá þér og ég heyrði þetta, talaði um þetta og... Nei, ég veit ekki, ég heyrði þetta einhvers staðar. Já. Ég held að þú sagðir þetta við okkur bara þegar við komum til þín. Já, ég veit það ekki, sko. Maður er sko, það er svo mikið efni sem maður er að konsúma. Já. Maður heyri, ég var hlust á bókinn hérna, ég kláraði hana loksins. Mm. Ég kefti hana og svo eitthvað neginn... Maður er svo latur að lesa bókinn. Það er ekki eðalegt, ég er hálfum bókinn hérna, afsaki ég er ekki búin að klára hana. Allt í góðu. Og þú veist, mér er bara svo pirrandi út að ég fer alltaf í svona gír, bara svona nokkur sem ári að lesa bækur, klára svona einu tvei bækur. Já. Svo bara svona, bara alveg bara ferða alveg út um gluggann. Mm. Já, en ég mæli með Storytel. Sérstaklega, þá ertu með auka efni þarna. Já. Það er Rúnar sem les bókina, svo kemur þú svona einhvern veginn hlaðarpar þáttinn, kaflan í mann einhvern veginn. Já. Það er mista mjög þægilegt einhvern veginn. Mm-hmm. Ég hlusta einhvern veginn meira þegar einhver er að tala við mig, skilur, heldur en að lesa eitthvað, skilur. Já. Þannig eru hlaðvörp, einhvern veginn. Fólk eru einhvern veginn meira svona að tala við mann, einhvern veginn. Algjörlega, ég vildi taka svona, að því ég vildi lesa bókinni fyrst, en bókurókjöðandi sagði að vera flóki í verkinni, og mældi með að myndi láta annan lesa, en ég vildi samt vera með þetta auka efni eftir hvert kafla, til að taka svona saman og útskýra á betri máta fyrir fólk hvað ég var að meina með kaflanum, hvað ég var að hugsa þegar ég var að skrifa, basically, sko. Mm-hmm. Þannig að, en já, ég komið með 100-200 blaðsjur af fyrsta drafti á nýri bók. Þannig að núna er ég búin að bóka með ferð út á land í viku og síðan til Tenerife í 10 daga og ætla bara að sökka mér einn og ný bókina og klára hana vonandi, sko. Mm. Ekki vonandi, ég mun bara klára hana eins vel og ég mögulega get. Þetta er svo stefna á jólin þetta árið. Já, og ég er búin að skuldbinda mig að gefa hana út fyrir næstu jól. Og mér fannst svona, viðst, ég gaf út bóki í miðju COVID síðast og gæti ég held ég bókar ákveða partí og svona, þá varði ég að hlaði nýja. Það er bara dobbúl partí. Það er dobbúl partí, höll ég. Dobbúl, já. Býtu, já, hver er að gefa bæk, hver gaf þess áttur? Ekki... Sögur. Hérna, sögur. Já, það eru heldur flott rúkjandi, sko. Algjör topp fólk, sko. Já. Fær maður eitthvað að vita um hvað næsta er, bókinn?
Já, 20 já. skref 20 skref, já, nei, það er alltaf mikið maður. Bara eitt. Sko, hérna sko, jú, ég get alveg sagt svo sem vinnuheitið, en hérna working title, vinnuheitið er 10 skilaboð að mynda öryggi úr óvissu. Og hún er svipað uppbyggt og uppbyggð og 10 skref nema maður svona aðeins öðruvísi áherslur. Og það er svona af því að svona fæstum sem líkar vel við óvissu og þú verið eldri á mynda svona fleiri þættir sem eru svona valdaðir, þú verið svona meðvitaðar heiminn og svona margir svona, þú verið svona ríki meira óvissa í lífinu og þú þarf að fara að axla meiri ábyrgð og kannski svona stóra spurningar dynja á þig og ég er bara rauninni með þessu er ég að gera mér besta í að gefa fólki í orðum og tólum verkfæri til þess að eiga við lífið þegar lífið tekur stöðum breytingum, lífið að gera svo hratt og maður þarf að halda í ákveði huga að fara á ákveðna sálfræðilega eiginleika sem hjálpa manni að hámarka sem í sig býr og að halda áfram því að lífið mjög erfitt og maður þarf mikla þraut sig að þú veist ég gæti fyrir að nefna, ég ætla að býða mig að nefna samt öll skilur, öll skilabúðin en hérna, þetta er rauninni bara alveg einn sett upp bók nema með öðrisi sko öðrisi áherslum, en einmitt þess að gefa fólki tól, þess að eiga við lífi sem getur bara verið svolítið krefjandi getur verið bara svolítið erfitt og lífi er oft eins og ég segi fyrirlustum, lífi er oft bara lífi eða þjáning í rauninni, því að það er bara svona það er mjög krefjandi lífið og minnst alveg fólk með að vita af því að þrátt fyrir að það sé krefjandi og getur að vera yndislegt líka. Þannig að þetta er svona, hvort sem þú vilt vera betri leiðtogi eða ná markmiðunum eða verið betri samskipti við annað fólk eða þróa þrautsi eða hugrekki eða sjálfssamkennd eða segja sannleikan, það er rosa margtana, ég er ekki að nefna semast hvað skilabúin heita en þetta eru svona rosa margir eiginleika sem ég til skipta máli upp á það ef maður ætlar að ná árangri því sem maður vill ná árangri í lífinu og lifa bara góðu lífi sko. Finnst þetta þú veist erfitt að skrifa bók eða þú veist, finnst þetta erfitt að sitja sniður og skrifa bók eða er þetta bara eitthvað svona peace fyrir þér eitthvað? Sko, ef ég væri að hugsa út í það þegar ég setti sniður að ég sé að fara að skrifa bók þá myndi ég aldrei skrifa en ég er bara að skrifa með, sko, fyrstu bókina þá tók ég mig bara 3 mánuði og skrifa hann og hún kom bara strax. Já. Þessa bók, nú er ég bara búin að skrifa reglulega kannski klukkutíma á dag og þá er ég alltaf bara að skrifa og síðan bara allt í hún er ég komið með bara, 200 blaðsjur og þá er ég bara þannig í rauninni er ég aldrei að skrifa með þeim huga að gefa út bókina. Ég bara, þetta er eins og ég var að lesa hérna bókin til Will Smith um daginn og hann var að tala hú veist að hann var að leggja svona steina til að búa til vegg, svona bricks to build a wall og pappa svolítið segja þú leggur bara stein og hann var í, fyrir utan sérst, búðina sem pappans áttið og hann bara sama hvernig veðrið var þá þurfti hann að leggja steina sama hversu skapið hann verið alltaf að leggja steina sama hvað hann var að hún gegnum að þetta alltaf að fara og leggja fólkin steina og einu sinni var Will Smith bara hvað kvarta þvíl mikið af hverju hann þarf að vera að leggja þessa og var alltaf kvart í því að vekja sér vegg og vera aldrei tilbúin og hérna hvena vera hann tilbúin og hérna og allt þarf framöndu gutum að býði þetta að verki væri klárað og einn dag var hann að kvart í því að þurfa að leggja niður steina og veggurinn væri í tilbúin þá kemur pappas bara haltu ekki eftir það snýst ekki að byggja fokkin vegginn það snýst að setja einn stein á hverju einasta degi, á hverju einasta augnabliki því að ef þú gerir það þá loksins verður veggurinn komin þannig ég líti alveg sama með bókina ef ég skrifi klukkutíma dag sem er kannski bara ein blaðsíða, 2 blaðsíður að þá eftir ákveðin tíma, eftir ári eða hálft ári eða eitthvað að þá er ég alltaf komin með heila bók. Já, þetta er pínur svona þess að þegar við fyrir að lesa bók maður svona kíkja hvernig margar blaðsíður fokk ég einhver tí Já, þetta er nefnilega, þetta er svo góðu punktur hjá þér að því að sko Ég heyrði þetta í fucking Snorra podcastinu eða eitthvað. Já. Þið var eitthvað að segja þetta. Það getur verið að því að ef við ætlum að miða of hátt skilur mig, þá verðum við bara svona fucking en hessi ekki skilur. Já, ég bara sleppið að gera þetta. Í staðinn fyrir eins og, veist, talum að byrja að lesa bókin aftur, eða þú veist, þú varst fíl peppar og last hérna 2 bækur skilur mig, kannski er það bara, veist, get ég lesið í
þrjár mínútur á dag já, er það mikið skuldbinding og, get, og því að þrjár mínútur á dag er ekki bara þrjár mínútur á dag það eru, þú veist það eru 21 mínútur á viku þú veist, og það er hægt að hlæja því en það er skilur klukkutími á hverjum þreymvikum mm-hmm. það safnast bara upp og kannski verið svo 305 mínútur og kannski verið svo 510 mínútur þetta er líka bara alltaf að byrjar það lestu alltaf meira en alltaf að gera já þú veist, maður hættir á þetta ég vil alltaf að klára að kapla á skilur það er ekki mikilvægast bara að byrja jú, andur sko. Það var stemt að tala þetta að þú veist það getur overwhelming að lesa öll þessi skref í bókinni mm-hmm. að þá líður manni sem maður allir bara já, breyta öllu þessu já, já. En þú veist, maður har bara eitthvað að byrja ykkur einu já. En þú veist, það getur verið svona það getur verið flóki eitthvað en þá líður manni samt eitthvað sem maður sem gera lítið og svo eitthvað en það er einfaldast bara að gefast upp og bara eins og hætt, þú segir, að bara hætt að vera meðutöður mm-hmm. Það er svona, veist, getur verið þreytandi að vera meðutöður Já, ertu að spyrja hvort það getur verið þreytandi? Já, já það getur verið það Það getur verið mjög, mjög þreytandi sko. Og en einhvern tímann tala í sko, hvort vill maður vera meðvitaðar heimspengur eða hafa mikið samt flón já. Og ég var allan til að vera meðvitaður af því leiti að ég meðvitaður hlutina sem ég veit að gera mér gott og meðvitaður hlutina sem ég veit að gera mér slæmt En þú veist, ég var ekki til að vera meðvitaðar allan daginn um öll vandamál í heiminum því þá myndi ég bara ekkert sofa. En ég tel það samt, þú veist, að vera meðvitaður um eins og þú veist, hvaða hlut get ég gert til þess að ég bæti mig basically, sem getur bara verið svolítið krefjandi og sérstaklega að maður er að gera eitthvað nógu lágt og maður þarf að hafa svolítið svona, maður þarf að droppa aðeins egónu, sko, var þetta það, þú veist, að því ef maður byrjar nógu lágt, þá hugsanlega verður það stórt í daginn. Og þá er þetta litla skrið sem þú tókst, þá verður það einhverju risastóru stökki. Þannig að það er bara vegferð út lífið, skilur, maður er alltaf að sanga að sér og maður er alltaf að mist, you know, það gerist ekki bara, og ég held að sko kynslóðin kannski sem eru að koma upp núna, sem eru svona aldrunum við, ja, mín kynslóð, ykkar kynslóð, Óli og Einar, að það er kannski vantar smá svona þolinmæði í, því við viljum, you know, við viljum kannski fá breytingar strax. Já. Við viljum taka á því í gimminu og koma að koma inn í form eftir vik og við viljum borða holla mat og hérna líða allt í hennu bara betur eftir vik og við viljum lesa eina bók og vera með lífi allt á hreinu en, þú veist lífi snýst miklu meira að byggja þessa steina því að þá kemur veggur eða lesa eina blaðsju og hafa nú mikla svona já, droppa egonu hvað það varðar af því að þá vinnur við miklu meira til lengri tíma heldur en að þú því peppar í viku eða tvær vikur og síðan bara felluru niður og komin í sama fari basically aftur sko. En það er þreytandi að vera með þetta stundum væri ég bara til í að því að heili minn funkar að þannig að hérna, ég stendur í saman ákvörun og þá er hann að hugsa bara hvernig hefur hann áhrif á mitt þrjá tíma eftir 12 tíma á morgun eftir viku, eftir ár og ég væri stundum bara til í að þú veist slökkva á honum og bara fá mér óöllu máltíðina eða þú veist gera eitthvað tilgangslaust inn á milli En samt er ég svo þakklæti fyrir hennar haust því hann hefur allan hjálpað mér að komast á þann stað sem ég í dag í lífinu, sko. Já. Ertu mikið svona habit, kallt, þú veist, ertu með alveg bara fasta morgunum tínu og þú veist, ferði gemið á þessum tíma og eitthvað, þú veist. Já, ég er svolítið rútinu kall, sko, Já. Og líður vel í öryggi eins og þessi mynda öryggi úr óvissu, hérna, í bókin, sko, af því að ég held að við, Þú, ef, sérstaklega sko, ég held að fæstir fungera illa án rútínu mm-hmm. og ég held að sem ógeðaslega mikilvægt að hafa ákveðna rútínu, það getur verið bara að þú vaknir og fara að sofa á sama tíma að þú borðir máltíðir á sama tíma að þú æfir á svipuðum tíma en samt ekki að vera að láta sko rútínan er ekki fangelsi sko Nei. Þannig að maður vill skilur fara í ræktina seinna í daginn að sofa lengur einn daginn eða fara seinna að sofa þá er það ekki skipta ekkert öllu máli bara lengi sem maður fer í rútínun aftur því að ef maður er með rútínu þá er maður með ákveði plan og þá er meiri svona skýranleiki í hausnum en já, ég er með rútínu ég er náttúrulega bara borða ekki fyrir en 1-2 á daginn borða tvær máltíðir á dag klukkan 1-2 og síðan bara klukkan 6 í alvegni? Já Ertu að fasta eða hvernig? Já, ég er fasta okay. Þú gerð það ekki alltaf eða hvernig? Jú, bara alltaf Alltaf? Já okay. Og aðalega því að það talið að hafa einhverja heilsa áminninga en síðan finnst mér þetta bara rosa þægilegt af því að það sem ég geri krefst þess að ég hafi mikla orku og einbeitingu mm. og þegar maður fæ sér einhverja mál til þess að glega hann há í kólvernum að þá skýst blóðsugurinn upp og þá missum maður einbeitingu verið þreyttur
en ég gerir þetta aðalega út að þetta þægilegt en ég borða mjög mikið á þessum tveimum tímapunktum ég æfi á hverjum einsti núna ég mikið að rífi játnin í smá hérna, bodybuilding með Guðma Emil en ef ég tek hvíldardag þá fer ég samt og labba tek ungu til að labba út af brettunni eða gera svolítið en ég hreyfi mig á hverjum einasta degi ég skrifa eitthvað á hverjum einasta degi hvort sem það bók eða skrifa bara líf mitt eða tilfinningar eða einhverja spurningar sem ég að pæli alltaf eitt vasklas þegar ég vakna og ég held að hasi svona kannski þetta eru svona og síðan finnst mér rosalega gott að fá með kaffa á mótana sko. Ég held að þetta sé svona rútínu búndana mínir og ég vakna yfirleitt 5.30 til 6.30 og farin að sofa frá 21.30 til 22.30 sem er frekar snemmt sko, en hérna og hljóma kannski boring fyrir ykkur en hérna ég ákvað að saxa klukkutíma af kvöldin þar sem maður er að gera neitt til þess að bæta honum um morgunin sko. Ég segi að það er ekki bara líka betra þú veist að margir segja bara ná miklu meira á morgnuna heldur á kvöldin skilju. Ég meina ef þú vilt komast á undan öðrum ef þú vilt ná árangri eða ebla aga þeirna þá að vakna fyrr vakna snemma, vakna sex ég meina þú veist búin að gera meira en það sem allir aðrir áorka á sínum degi áður en þau eru vöknuð sko. Já. Mér finnst þetta bara svo pirrandi þú veist, sérstaklega þegar maður ungur einhvað. Já. Það þú veist, allir vinninni skilur vakandi þú veist, á þessu tíma. Fattur þú bara svona ég verð að kötta hérna. Ég ertu bara að pirra með allir. Já, er þetta hljóðið? Já. Heyrið þú það líka? Já, ok. Já, ég er búin að býja þetta punktið til þess að stafa ekki. Og þú stoppa mig. Ég er þetta? Já, það er þetta. Ég held að það væri bara heyrnartólum mínútur og þú varst ekki að gera neitt, ég bara, ég treysti ofla Ég tók ekki þessu Ég var að býja til kvöldin, þessi er ekki búin að álega fulli í svona Ég skil því Já, þetta er farið núna Þetta er farið núna, sko Já, ég veit að það var hætti, sko Það er líka því að mækinn er ekki alveg, hafa bara svona Þetta var hefur cut point að þú spyrir aftur undan með úlíkana Já, maður er erfitt, En ég skil það, yes. Ég er búin að býða svo lengi eftir því, ég er bara, já, að ég hugsa bara í ending, þá var ég bara, veist, að berja sjálfum mig í haustum, skil við. Skil við. Ég segi samt alltaf, þú veist, ég sagði þetta bara síðast heldur í kærustunum mínu bara í gær, bara ég þarf að fara varna klukkan sex, eða þú veist, mér, og það ég ger þetta stundum, ég teki viku það sem ég fór alltaf í ræktina klukkan sex, ára skólinn byrjaði, það er bara geðveikt, og þú svo er þetta sundi, það er bara enginn sundi, já. Og er bara, þú veist, bara í þinn megin heima einhvern veginn bara alveg, þetta er bara geggjað, en þú veist, samt að maður bara svona, þú veist, ég vil vaka og horfa einu myndi með kæristur minni, þú veist, til 12, eða hvað það skilur, og það var ég skýt þreytur að ég vakna sex á mánu morgun og eitthvað. Veist, ég hef gert það stundum, farið sund komum þess að heim, kom klón 7 og svo gera bara nákvæmlega sama og ég væri að gera kvöldið, skilur bara hálf sjópi það, þú veist, þú verður þá nýta tíman í eitthvað snið þá hef þú aldrei lentið því að vakna snemma en samt ná einhver merkilu Nei mér finnst það svo innslu tíma því það er enginn að trubla mann Já. Á móðana og ég er bara mættur á skrifstofunum og þegar ég er á skrifstofunum það er ég bara að skrifa, lesa, undirbúa, pæla, hugsa, senda e-maila og ég er svona skipti deginum hann upp að ég er alltaf að skapa svona fyrstu 2-3 tímana þannig að ég er að annarkvort eins og sé lesa, skrifa eða skapa eitthvað kannski verkefni sem ég minn fyrir að gera fyrirlestur eða námskeið eða whatever síðan fer ég ekkert inn á e-maili fyrir svona vanlega 11 10-11 og þá byrja ég að því að mér er svo gott að eiga hennar morgun í það að vera skapandi því að þá er hausinn ekki búin að vera það er ekki búin að vera að trubla um daginn sko. En nei, alls ekki ég hérna af því að ástæðan fyrir ég er að vakna er að því ég vil nýta tímunins vel og ég mögulega get þannig að ég sóa litlu tíma á mótnana sko. Það er aðalá kvöldin sem maður dettir í símann og eitthvað svona rugl sko. Þannig að þú kveikir ekki símanninum fyrir þá 11 eða þú veist þetta að segja það Já, ég fer enda núna að ég er búin að vera að þróa smá nútíma útgáfa á þessu að því hérna, ég fekk hérin unnstens í viðtaldi mín og þá metta mér Nokia hérna, 5110 og ég er svona, ég gæti ekki og hann var búin að vera með hann þannig í 4 vikur og hann fílaði bara í drasl og hann bara meira í, þú veist, núvitund og eitthvað svona út daginn og hann var ekki alltaf að taka upp símann eins og svona venni hjá okkur skilur mig og hann var ekki alltaf að skrolla í fressa sem er fórhutin þannig ég ákvað sko að plata með þannig að ég tek selvar data af í símannum mínum
hann ég kemst basically ekki í hann innan gæsa lappa fyrir nýfyrir á Wi-Fi. Þannig ég lámarka tíman alveg í honum sko frá bara frá því vakna og ég kef ekki kannski í honum svona 6 þá læti svona contenti myndi inn en þá ég kannski búin að taka vídeo og daginn og svona skilja ég mig. Ég veit að segja að þú kennst ekki í hann nema þú já, erst með router eða þú, já, þú já, ekki, Wi-Fi, já. Kennst ekki í hann úti skilju. Já. Já og það hefur bara hjálpað mér að þú veist verið þá meiri tíma í það sem ég skipta máli í staðum fyrir að vera að skóla í símanum skilur mig. Þannig að það var svona tricks, svona tilraun sem ég er búin að vera að gera og ég fíla það rosa mikið sko. Þú ætlar ekki að henda bara í Nokia? Nei, af því að ég vil líka sko halda að vera aðeins hippakúl og haldi tækna sko, ekki hippakúl, eða þú veist, ég vil bara, ég vil ekki neyta tækni framförum. Nei. En ég vil reynis vel og ég mjögulega geta stjórna símanum frekar en hann stjórna mér eða skilja hvert þér að bara. Já, mitt. Skil. Því að úst, hvernig úst, eru þið, eru þið hérna, úst, eru þið úst, dóttunni bara inn á allt í innu og kominu bara YouTube á okkur kattavídó eða þú veist, skrýpur síminn ykkar. Sko náttúrulega TikTok er stórhættileg, veist það. Já, wow. Það er, já, þetta þarf að hætta sko. Mm. Og ég, wow, þegar þú sagðir þetta katta, þú veist, 4G af, já. Það myndi gera alveg, held ég svolítið mikið, þú veist, það myndi katta síminn alveg svolítið mikið út sko. Mm. Ég mani galan það þegar maður var ekki með 4G. Og var bara úti bara. Já, ég man því. Ég get ekki þar í síman. Já, ondjúks. Man bara, veitu hvað á ég að gera hérna? En það var líka leggstu við meira, það varstu líka krakki skilju, þá fórstu í eltingarleiki og kjöta því. Já. Það tekur eftir meiri hlutum. En hvernig er svona, finnst þið ykkur, eins og þeir, finnst þið ykkur fólki kringum ykkur mikið í símanu líka, eins og bara kærastæðin eða vinir eða þú veist. Já, þú veist, náttúrulega þú heldur hittir ekki mannsku í dag sem er ekki símanu sínum. Já. Og maður tekur alveg eftir þessu skilju að fólk er í símanum sínum. Mm. Og þetta er alltaf mikið eins og til dæmis með TikTok sko, þú veist bara, þetta er svo tilgangslaust skilju. Mér TikTok er alveg skemmtilegt með að sitja út einhvað eins og við sitjum þættin okkar á TikTok og einhvað. Já. Mér finnst bara svolítið gaslaust stundum að finna að fyndi vídeo stundum sko, en stundum með þetta geggja skilju og þetta þú hlærið þessu og einhvað. Þetta er bara svo mikið, þú veist, pros and cons bara endalaust sko. Ég hef stundið farið í svona tímabil það sem að verður einhvern veginn ógæslega mikinn móral bara ok, núna ætla ég bara að hætta og þá hættum það bara öllu og það er einhvern veginn of mikið finnst maður sko, þá bara hættir maður að horfa sjónvarpi maður hættir öllu svona Instagram og maður fær svona að líða illa en maður er alltaf í nóttmælar og er bara þess, maður líður einhvern veginn svona þá einhvern veginn, maður basically einangra sig af því að viðst, þú ert þá öðruvísinn allir aðrir þá ertu bara að sitja og horfa hérna bara viðst, það er maður að dæma hérna þeir eru símanum helviti sálutarinn og þeir eru símanum skilur þetta er voða svona viðst, þá ertu orðin aldrei svona outsider sko. Ég er búin að segja þetta svolítið oft þú manst því sletti símanum hana í viku F5 þú veist eða þú varst það með Spotify já sko ég leiði mér ég slökkti sérst á öllu nema tónlist og það ég bara get ekki lifað hans á tónlist og þú veist ég gat ringt í fólk og en ég held ég slökkti á þú veist öllu samfélagsmiðlum öllu og þá tekur maður alveg reyndar aftur eins og stannum þú veist að fólk er mjög mikið í símanum og þú veist þá sat ég bara við borðið hjá vinum mínum og var bara svona ég geti í gestnið skilju farið í símanum eða eitthvað þú veist og þau varum í símanum og ég bara eitthvað ok hlusta kannski eitthvað podcast eða eitthvað en hvernig fannst ykkur hérna ok þetta hefur einhver áhrif á svona tengsl og svona en hvernig leiði ykkur munið því þegar maður sleppir sér svona já. Sko ég man alveg eftir sko, ég var samt alveg meira produkt í það sko já, já. En mér leiddist alveg smá eða þess að maður þyrfti svona að finna og þetta líka alveg hjálpa mér líka þú veist til þess að vakna snemma út og þú veist af hverju myndi ég ekki vakna snemma ef ég ekkert að gera við daginn og það ég geti ekki verið síman og kvöldin skilju já, já maður slíka góða punktur á Óli með hérna maður tekur svona tíma og alltaf hætta öllu já, það má eiginlega ekki sko það má ekki gera þetta svona óvinn skilju þú veist eða þú sé bara dópe eitthvað skilju þannig að bara já, ég er bara ég bara ég má ekki fara í síman að banna að fara í síman og fyrir hérna á fallinn þá einhvern veginn, maður verður bara þetta gerist allt svona, fyrir allt svona ég var lent, tekur svona 5 kannski svona já. Þá verður maður bara sem ætla að hætta öllu alltaf já, fyndið þegar að segja manna nei, maður, ég breytist bara alltaf bara svona, já, sure man nei, veist, maður verður alltaf öðru sig nei, en ég veit það ekki þetta er svona, núna er sko, ég man að einu tímul það sem hættir þá veistu bara, þá veistu orðin skrýtin sko hann var byrjað, þú veist, að koma svona pælinga bara um heiminn og eitthvað hann var bara orðin bara, þú veist, pældi við degi morgun nei, þú varst orðin svona ég var komið með heimspeka ég var náttúrulega bara orðin, farið í síma sko. Þú veist, ég var ekki og ég vissi alveg að þetta var út af því ég bara nennið að fara í síma er það ekki bara svolítið svolítið þegar þú ferð ekki í síma það hefur verið tíma til að hugsa alls konar ég man, ég var í vinnunni og maður var að spjalla
og einhvern veginn, hann var alveg, já, þú, svona, öðru sem flestir hugsa mikið, skilur þá var ég eins og svona en núna er maður bara, ertu maður sjálf TikTok hérna, þú veist, það fara hérna, skilur og þetta er svona, þú veist, einhvern veginn, þetta er svona þetta er smá eins og vera einn af þessum, skilur þú ert komin í minni, minni hlutahóp, sko já, já Þetta er samt, sko, svo góð hlutur eins og þú veist, þú væri kannski ekki að við værum ekki með samfélagsmiðla Algjörlega Já Ég nýt hann svolítið þannig, sko, með að, þú veist Ég reyni að vera eins lítið, svo kannski hljóma kannski skrítið Ég reyni að vera eins lítið og mögulega ég get sjálfur að skrolla Þrótt fyrir ég detti skrolla eins og allir og stundum fer ég bara Ætla ég að fara að gera eitthvað í símanum og allt inni er bara komin á TikTok eða YouTube og bara tíu myndir liðum og bara, hvað, akkur fór ég í síman? En, hérna, En ég nýtan til þess að, eins og þið talaði um, frá, ég ekki að tala illa bara síma, þetta frábært tól til að tengjast fólki og ég að ná til fólkslumis, eins og þú segir, ég væri ekki hér í dag nema ég hefði síman. Já. Ég væri ekki búin að gera allt sem ég er búin að gera nema ég hefði síman. Þú veist, og hvað það getur haft góð áhrif á fólk eins og bara að fólk býr í mismöndi landsleitum eða mismöndi landi og svo framvegis, hvað tæknin er góð hvað þetta var þar. En síðan sko, þegar hún er byrjað að stjórna okkur og kannski gæðin hjá ykkur ef þið voru alltaf saman við voru alltaf báði bara alltaf í símanum en maður aldrei að spjalla eitthvað annan bara hva, hvernig gengur hjá þér og kærstunni eða hvernig hérna, hvað er þú búin að vera að garfast í undarfærið eða hvernig við að bæta podcast og svona fúst, þegar, það missi þið að þessum námd og tengst sem þið getið haft í heiminum en auðvitað vil maður ekkit vil maður líka bara þróast með tækni eins og segja, þróast með öðru fólki því að við lifum með öðru fólki, skilur mig þannig að ég hef alveg átt svona debate að taka lífinu alvarlega og vera eitthvað yfir hafður, skilur að vera átta með á því að veist, rosa hætta öllu og hvað aðrir eru að gera vill á hluti þannig að þarf maður einhvern veginn að dansa í takt við þau líka sko. Já, mér finnst þetta eitt sem við gerum við erum náttúrulega með tengdan TikTok account Jóli, þú veist við erum bara tveir fellar ah. skilu, og við erum svona farið gennum að læka og svo fyrir við stundum saman skilu, og horfum á vídeoinn Já, það er svona okkur, díamind svona Já, mér finnst þú veist, þá er allan saman skilu, og hlæja á þeim skilu. En þetta er samt, þetta er too much sko. Þetta er, ég veist, æja þetta ekki Man veist oft, man langar oft skilur að prúfa, hefur ekki séð Nú er ég, hefur ekki séð TikTok Já, hefur séð TikTok sem er verið að sína hann að svona nostalgia, school 1997 skilur það sem, eitthvað, það sem nei það var heldur 1990 það sem bara svona sýnt vídeo af þarna mentaskóla oh. í bandaríkvengstar, engi símaðar allir bara eitthvað að gera eitthvað og allir bara oh my god, ég var til að veist, taka viku í þessu skilur pröfu þetta, hvernig það væri Alkjörlega. Þegar þú varst í mentaskóla, þá var hvenær var það? Ég útskrifast í mentaskóla 2013 og hvernig síma voruðu með? Já, já, vá, 2013, það er bara nýlegt maður Ég var með, held ég, bara Næstu, það er nýjár já, já, Ég var ekki svona komið með iPhone, sko á 2012-2013 sem ég úskaðist Ég var með einhvern Huawei síma minni Já, já, já Það já, er bara einhvern svona Já, ég veit hvað sem Silvlitaðan einhvern veginn Já, þeir eru cool núna, sko Já, ok Er alveg góð Þess, Já, ég man að síman voru Ég var alltaf að horfa á vítið sem var að senda upp í game Þeir voru eitthvað svona sterkir, ekki? Já, okay. Já, þá var þetta ekkit svona mikið þá var þetta ennþá iPhone ennþá kom inn sko. Já, ég hugsi þetta sko, ég var til ég frá aftur það sem pappi minn var skilu þegar Já. Hann var ungur út að ég elska tónlist skilu þá var allir með þess plötur og geisladiska og ég núna til þess bara ég er svona einn af fáum sem er bara plötur skilu þeir eru bara geggjaðar og allir vinir mínu bara þetta með plötur nema sem náttúrulega elska tónlist skilu þeir eru bara hver getur þess plötu Já. Og þú veist Þá er náttúrulega gast ekki fengið en tónlist nema að kaupa plötuna skilu og fara tónleika og þú veist en núna er þetta bara með þetta einum síma minnst eitthvað öðru sér að stilla á plötu heldur en á Spotify minnst það bara cool að það er svo nett Og talar um hann innri og ytri heim í bókinni Já Já, minnst það mjög áhugavert svona Heldur allir að verði bara í Metaverse í framtíðinni Stór spurning sko Það sker í pæling svona. Já, ég von ekki svona í fyrsta mat sko. Ekki það ég þarf að kynna mér þetta betur en ég held að við þurfum alltaf þetta sem við erum að gera núna ég held að við þurfum alltaf að vera í tengsl við annað fólk og finna bara náist yfir fólki og vera í hópa fólki að eiga náin tengsl skiljum. Ég held að við funkurum ekkert á þess að veist, það er bara eitthvað sem veist, það er bara mannlegt veist, við myndum bara veist, rásta af hverju bara einangurinn notið sem pyntingar af fyrir skiljum mig það er bara einn þú mátt ekki hitta hann inn þannig að veist, við munum alltaf þurfa þetta þannig að ég kalla það svona já sko innri heimur basically og ytri heimurinn er basically þá hérna tólin sem við notum til að hafa sambandi hvort annað sem getur Facebook, TikTok, Snapchat, allt þetta
og við höfum að nota það okkur til hag, en ég held að við séum örugglega að forna gæðum í innri tengslum fyrir ytri tengslin á forritunum þegar við erum saman í staðan fyrir að vera að tengja skora með rum eins og við erum að gera núna basically. Mm-hmm. Þú alltaf samt því ég langar að fara ekki í viku og ekki hitta neitt ekki. Jú, ég ætla að fara, ég er að fara einn núna í viku til hérna út á land og einn síðan tíu daga til Tenerife bara aðleitt sko. Já. En ég veit ekki hvort ég hitt eitthvað en ég en var það ekki eitthvað svona heimspekilegt að vera einn, nei það er aldrei hannig, einninn herbyggi bara í nei ég hef heyrt eitthvað svona að vera einn sólarhring eða eitthvað svona það er svona, ég hef ekki alveg lagt í þá til það var hann að ekki Vsauce, hann fór held í þrá sólarhringa tók okay. experiment já. Það var ekki, hann fórst það mjög óþægild sko. Sko fólki finnst óþægild út að hugsunum held ég sko. Já. Þú veist þú, nei, það fær bara svo klikkaður hugsunir, skilju. Já, ég held að svona hallucinating og hannig. Já. Já, þú veist, þetta er eins og heilin bara svona, ok, ég er ekki með neitt, ég þarf að búa til eitthvað, skilju, svo að þið leiðist þið ekki eða svo að þið þurfum eitthvað. Já, eitthvað. Og þú veist, missir alveg tímaskinnið, skilju. Já. Þannig, það klítur að umjulegt, sko. Já, það er alveg svona, já. Hann er okkur umjulegt eða ógeðsla svona interesting, heldur. Já, kannski bara bæði. Já. Nei, það skilja ekki. Það er svona... Já, þetta hljómar hann svo ömulegt en ég veit hljómar samt eitthvað sem ég verið til að prófa sko. Já. Skiljum mig. Já. Nei, Nei, þú lýst ekki tóta. Nei, þú lýst ekki tóta sko. Nei, ég einhvern veginn svona, ég vil vera í vinnu, þú veist, það sem maður hittir alltaf fólk. Já, það er náttúrulega ekki. Þú verður aldrei, þú ert alltaf að skrifa, það getur mjög einangrandi. Já. Þá detti ég verið alveg hvass ef einhver truflar mig í skrifum sko. Ég hérna þá detti ég úr þessu, hafi lent í upplifið svona flæði eða svona fer í sónið, fyrir kannski í ræktinni að spjallaði vinn og þau bara tíminn líður bara, þau bara ha, ég klukkan orðið þetta. Ég er náttúrulega bara podcast sko, það já, er bara fucking, podcast, bara. Alveg bara, maður bara ha, ég klukkan orðið, eru búin að vera þrjá tíma? Já, og það er ógæslega oft sem hérna, nei, sérst, að upplifa svona són gerir ógæslega gott fyrir lífi okkar, þetta er bara svona núvitund og styrum, basically. Þú gleymi bara sjálfur og ert bara að gera sem þú ert að gera. Og þegar ég skrifa þá detti ég það són og þegar ég truflaður í því að vera ég alveg brjálaður sko. Að þú veist, vera svona, er að æfa mig að vera ekki brjálaður en þú veist, þetta er bara svona minn tími en að veist, ég er búin að segja fólk sem ég vinn með á skrifstofunni bara frá 8 til 10 eða frá 7 til 10 11 þá er þú ekki að fara að trufla mig, þá er ég ekki að fara að horfa á þig og það má engin hringja með þannig að ég er allan ekki að fara að svara símanum. Já. En síðan get ég haft fundi og svara símanum og spjallað og allt svona eftir þennan tíma. Þetta er alveg heilu tími á mér sko. Þannig að þá er ég mikið einn. En síðan, og mér líður vel einn, ég fæ alveg orku einn líka, en síðan þarf ég líka, ekki þarf bara kýsa að vera með öðru fólki og spjalla annað fólk og mér finnst það rosalega mikilvægt líka sko. Ég fæ orku fólki líka. Það er, hvernig heimspekið, finnst þér einhvern veginn að maður getur orðið of heimspekilegur eða veist, er það þenga? Já, ég held að þú getur alveg verið stundum tölum axla of mikla ábyrð þegar þú veist að vera of meðvitaður þú veist, ég held að sé alveg klálega hægt að prófna þessi þar sko. Og ég hef alveg verið þar og þá fæðum maður að taka lífin alltaf alvarlega og fyrir að hugsa hvert einasta skref sem maður tekur og berja sér niður ef maður tekur eitthvað vitlegt skref og bara vera með svona allan heiminn á herðunum á sér og þá verður maður svo stressaður og allt svona yfirþyrmandi og allt svona mikil pressa og okkur svona og þú veist, það er alveg klálega að þetta prjóni yfir sig með alls konar pælingum og hugsunum sko, þannig að bæði ætti að vera of heimspekilegur og axla og mikla ábyrgð og kannski helst það saman í hendur sko. Og þannig að já, það er alveg hægt að þú veist vera of með þetta sko, það er alveg hægt. Já, það er eitthvað svo tíminn líði hraðar, það er eitthvað þannig er, ég picture alltaf svona umferð, þegar maður sér umferð svo eitt gæi stendur kyrr, hann er með þetta þetta voru svona pælingum þegar Óli hætti með síman þá kom við þetta eina bara, herri TikTok, hérna, bara herri sögut, Instagram nei, en það svona já, ég veit ekki þetta er svona það er lítur, já, þetta er eins og millivegurinn eins og þitt gamla hlaðvarp maður að finna millivegin í öllu já, ég held já sko, og þú munt aldrei finna hann sko. Nei, það er bara málið sko, en þú munt nálgast hann basically, af því að þú veist ég held sér gott að vera meðvitaður upp að þegar þú vilt vera meðvitaður hvað gerir þig gott í lífinu hvað þið gera slæmt og hvað þið gera gott og hvernig lífið þú vilt lifa og allt þetta og hvernig getur þú betri fyrir vini mína og betri fyrir sjálfa mig og allt þetta
og með þetta erum einhver vandamál sem þú þið þykir vænt um og vill leysa í framtíðin og svona. En síðan getur hún alltaf, eins og ég segja hann, verið ofmeðvitaður, verið að pæla í ofmiklu hlutum og hausinn bara stoppar ekki og þú veist, þú með pæla í rosalega og hefur áhyggjur á öllu og allt svona, þá snýst það hugsanlega í andhverfuna sína. Þannig að þetta snýst bara um að, held ég, já, vera meðvitaður, en þú veist, svona sleppa takjuna og maður geti leist öll vandamál og maður þurfi að stjórna öllu, sko. Myndirðu segja að þú værir alvarlegur eða þannig? Þú er talað eitthvað munum þetta. Elskar það svona, þú kemur alltaf með svona, já, hvað? Kemur alltaf með eitthvað svona nýtt, eitthvað svona alvarlegur heimspeki, axlið með klábir. Nei, finnir. Ég er að, það er fullt af spurningum þarna sem ég með, sko. Fólk, sko, fólk, ég hef alveg verið á þeim staði, ég tek lífinu of alvarlega, að vera of svona rútínar eins og ég talaði með hann, bara verða svo þarna og verða að borða þetta og verða að gera svona, og það er svona, það er ekkert líf sem maður finnst gaman að lifa, sko. Og stundum er bara, maður verða að finna aga í aganum sem snýst það, skilur maður verða svona, vera með ákveðin ramma en samt leifa sér að fara sveigja frá honum, basically, endrum eins, stundum að sofa lengur, stundum að sofa, fara seinna að sofa, stundum ef þú ert í góðum félagskap að borða óöllumáltíðina í staðan fyrir að stressa þig á að óöllumáltíðin fari ekki vel í þinn líkama. En síðan hef ég fengið, sko, varandi bara, ég sem manneskja, ég ótt fengið begge, ég held þú væri rosa alvarlegur, en síðan þegar við vorum, þegar ég kynnist þér eða verið smá tíma með þér, þá ertu ekki eins alvarlegur og svona þurrlega leiðlegur, svo ég held, sko. Það er svona algeng endurgjöf sem ég fæ, sko. Finnst ykkur ég að vera alvarlegur og lítið okkar með svona utanfrá? Sko, ef ég hefði ekki hitt því til þú komin á bókina og eitthvað, og tala ekki um Instagram og eitthvað, og ég bara séð Instagram og TikTok, já, þá hefði ég alveg haldið að vera alveg, sko. Ég man, þegar við hringdum í þig, við hringdum eitthvað niður, og ég var bara, þessi gæi, hann, þú var svo alvarlegur í símanum. Ég fann það, sko, ég hitti ég bara, hvað, þú er sann svo, þú ert alveg fljótur að misvita fólk. Já, en samt bara, ég, svona, því að heyri fólki síma, þá er, svona, maður, það er gaman að hitta það síðan. Það er allt öðru sig einhvern veginn. Ég fann það smá svona einhvern veginn í hitti. Ég veit það ekki. Jú, eða svona, þetta er líka bara eins og með Berg Ebba. Já. Einu sinni sá ég hann, við vorum að fá hann í vital held ég eitthvað svo leis. Ég veit ekki hvort við vorum búin að staðfyrsta eða eitthvað hannig. Svo sá ég hann á svona skúter. Ég var í miðbærum, hann bara skúteraði fremjað mér. Og ég horfði andlitað hann og hann bara. Hann er náttúrulega alltaf eins og sé fíl. Hann er alltaf, nei, er svona reiður eitthvað. Ég er ekki bara sælur, okay, hann er alltaf, þú veist, resti feit sem þú er alveg. Mér finnst alveg bara svona, eins og sé eitthvað svona gangi. Æ, svona, já. Það er alveg geðugur, hann er, já, hann er svo gaman að tala við hann, er geðulegt. Já, bara algjör toppmaður, en hann oft sem er svona minn fljóta, sko, dæma einhverja bursti á eins og einu símtali, skilur, fattar mig, bara hann er, eða þið sjáum með Instagram með eitthvað slis. Eins og ég, algjörgustu mistökum sem ég gerði fótbolta var bara að ég var að spila móti okkur og hann hálfvitin á vellinum og hann var bara þessi gaur er hálfviti, sem kynntist hjá honum, heyrðu, þetta er bara einhver, þetta er bara næs gaur, skilur mig. Þannig að oft eru við búin einhvern veginn að gefa okkur fyrir svona hvernig einhver er, en þetta er svona algeng endurgjöf sem ég fæ. Ég held að fólk haldi í sér leiðilegur en ég er og sér er ég bara ágætur, sko, þú veist, og gaman að vera í kringum. En eins og eins og segir íþjóðurum, þú veist, er ekki allir, það er allir öðru í sig þegar að keppa, eða þú veist, það er allir með, þú veist, keppniskapið og þú veist, þá ertu orðin kannski pirraður út í einhvern og það, alveg, þú veist. Já, algjörlega, ég held að segja einhvern veginn að sögum með þetta, hérna, ég var að keppa móti einu liði og ég var með svona egoinu vellinu, mann, ég kom mér í ákveðin karakter, þannig að ég get lofað eitthvað því að Beggi var ekkit mjög næs gaurinu vellinum, þannig að ég get bara verið svona því ég bara vildi vinna leikinn og ég vildi mótivera mig til þess að, og ég oft ákvað ég að rífast við, sko, framherran sem var að spila, þá byrjaði ég bara að rífast í honum og það var eitt gaur sem var að spila við og ég var svona aðeins byrja að rífast við hann, hvort hann var ekki alltaf í gimmunu og var að taka hann auksli auksl og var að segja honum hvað heldur hann sér að fara einhvern tímann að komast fram hjá mér og svona, var bara svona aðeins að bulla í honum. Það var svona yngri gaur, skilur mig. Já, okay. Og við vinnum leikinn og ég held áfram að ég er svona á bakinn á hann bara allan leikinn í rauninni. Þú veist, svona í fótballtistundum, sko. Síðan hérna þekkir hann einhvern gaur í liðinu mínu og hann segir við hann daginn eftir bara eitthvað, Beggi, ég held að hann var eitthvað svona halda fyrirlestur og var að hjálpa á fólk. Hann var bara niðurlega minn og vellum. En svo skall eigi það, ég skilur mig. Já. Þannig að þú veist, þarna má segja ég var ákveðin drullisokurinn á vellinum, eða var með ákveði ego sem bara var tilbúin til að gera margt til að vinna. En það er ekki ég sem einstaklingur, skilur mig. Nei, þetta breytist allt, sko, þú veist, eins og ég var í handbolta. Já.
og bara þú veist, þú veist líka bara í handbolta þarna ertu líka liðsfélaginn alveg bara brjálar út í ástundum, já, þú veist, alveg bara, þú veist, en þú veist, svo eftirleikin er þetta bara búið, búið skilur, já, já. En þú ert alveg bara, þú getur orðið klikkað, sko, þetta er alveg bara. Já, íþróttir eru nefnilega, mér finnst það skemmtilega út af því, sko. Svona keppnisskapi og maður er alveg bara, þú veist, passionið skilur fyrir að vinna og, og maður er alveg bara crazy, sko. Já, þegar ég var íþróttum, þá var ég gæðin sem, hefði ég verið hann á móti þér, þá hefði ég verið gæðin sem er bara muna þetta eilífu, verið bara Beggi Óla sem fáið. Já, já. Ég teki öllu svona alvarlega, sko. Ég hitt hann daginn og ég sagði þetta, við fórum að skella það yfir þessu. Já. Ég skildi það alveg. Ég verið bara, já, þú búin að breytast. Fólk breytist ekki, sko. Bara Beggi ég fáið, já. Nei, það svona, einhvern veginn, já, þetta svona, já, kom inn, þetta er ekki með sjálfur, þetta svona, elaborate eða, þú veist, maður sér þetta líka samt í þjálfurum, skilju, þú veist, sérstaklega í svona eldri flokkuna, það bara, þú veist, á hverju ertu ekki að standa í markinu eða, þú veist, hvað er að, skilju, alveg bara það myndi bara ekkit það myndi ekkit virka fyrir mig að vera Beggi sem ég er í lífinu inn á fótboltavöllin. Nei. Ekki það, skilju, upp á vissu marki, auðvitað er ég með keppniskap í lífinu og svona og ég er ákveðin og allt svona. En ég get ekki verið eins góður við þá sem ég er að spila við eins og ég vill vera við bara ykkur eða fólk sem ég er að vinna með eða whatever. Það virkar ekki að sama að þetta er keppnisíþrótt. Mm-hmm. En þá þarf maður alltaf beislana ákveðin veg og ég get ekki bara verið, ég ætla ekki að svindla, ég ætla ekki að vera að beita ykkur ofbeldin á vellinu með eitthvað svoleiðis, en ég get alveg verið ákveðin og svona. Af því að þú veist, og ég vill alveg halda í þennan karakter í lífinu líka að vera skiluru mikill keppnismaður og svona og ekki vera svona bara góðu gauður innan gæslapa, heldur líka bara ákveðin og get staðið í lappina því ég vill og get keft því ég vill og sé metnaðarfullur og drifin og allt þetta. Ég held að það sé ógeðslega mikilvægt. Og ég heyrði einhvern tímann sko að maður ætti að vera sko, pæling frá Jordan Peterson sagði, þú ætti að vera rauninni skrimsli og síðan að ná að beisla það í staðinn fyrir að vera góðum aður. Af því að það er betra að vera stríðsmaður í garði heldur en garðurkjumaður í stríði. Já, þú getur alltaf farið aftur í þennan kardar í staðan fyrir að ekki hafa hann, skilur. Já, og raunt bara þróan, skilur mig. Kannski var ég bara að þróa einhverja ára sann hefða mér eða í eða hvað sem vil kalla þetta með ákveðni inn á vellinum. Kannski getur notað ennþá þess að hjálpa mér í lífinu. Þannig að það er hægt að nota ákveðna eiginleika sem er kannski ekki ákjósa legir ef maður er meðvitaðar um þá sem ákveði vopn í lífinu. Í staðinn fyrir að vera ekki meðvitaðar á um þá og þá eru þeir kannski frekar að stjórna ykkur ef þið fatti hvert þér að fara. Þetta er alltaf hann sem ég sakna mest svona íþróttir. Ég er sammála. Þú veist, eða, þú veist, wow. Keppniskapið út að þú veist, ég er hættur í handbolta núna. En þetta er bara stundum er ég bara, ég þarf að fara í handbolta aftur. Bara þú veist, út að maður fær, þú veist, ég fær svo mikið út í að keppa. Og bara vera, þú veist, öskra á liðsfélaginu mína bara, þú veist, vörnin og allir bara, þú veist, eitthvað, bara ég bara hugsa með því í morgun í ræktinni, sko. Ég verð að fara aftur í fótbolta. Ég get ekki verið einn í ræktinni. Ég verð bara að láta menn heyra það og bara vinna og eitthvað svona, skilur. Þetta er nefnilega, þetta er eitthvað, sko. Maður fær eitthvað svona hæ úr þessu. Já. Og er svo pínu, þú veist, þessi tilfinning sem var pínu stressa er þessan spenntur. Já, þetta er bara, þetta er geðvikt, Andurs. Þetta er bara, Andurs, svo skemmtilegt, sko. Já, ok. Þú eru bara, Óli nefnilega tengi ekkert, sko. Nei, hann er ekki svona í þetta. Nei, ég bara hætti út af þessu held ég, sko. Ég fungraði ekki svona einhvern veginn öskrámann, sko. Ég var alltaf góður einhvern veginn, svona. Ég gat ekki vera svona, ég veit ekki hvað það er, sko. Kannski er það bara hvernig maður er eitthvað hannig, en það er oft, sko, með fólk einhvern veginn sem mjög góður, tæknin alltaf neig. Það er ekki, víst, bara nú harðir ég sagt, skilur við. Já. Eða þá bara, ég geti ekki farið karakter eða hvernig það er þá. Já. Mér leiði allan aldrei betur en þegar þú veist það kom hálfleikur og þú veist þjálfarinn bara, þú veist, bara skammaði mig basically. Nei, þú veist, þá fór maður bara svona inn á völlin, þú veist bara svona, ok, þú veist. Já, og það fekk kannski eftir því, sko, hvernig skammir að þú veist, hann náttúrulega ekki, hann, þú veist, hann er bara að segja bara, þú veist, þú ert betur en þetta, skilur við. Og bara, þú veist, þú átt að standa betur en okkar, og maður svona, þú veist, bara, já, þú veist, já, vera miklu betur en þetta. Og bara svona færa hann á, bara fulla orkun á völlinu okkar. Algjörlega. Ekki bara, þú veist, þú sökkar bara ömulegu, skilur við, bara drullar á liðinu. Og þegar hann þarf að halda og segja hann við þig, en ég held samt, þú veist, flesti þurfa bara klappa á vaki, held ég, sko. Já, ég segi það. Í rauninni, og stundum inn á milli að koma og taka hraunin, það er svona smá íþrótta bakgrunninu, sko. Þú veist, ég funkar að langbest yfir bara þjálfurinn sem ég bara fekk að gera mistök og bara, heyrðu, út að gera þetta vel og svona. Já. Staðan fyrir að vera með þjálfara sem var bara
okkur gerir þetta ekki svona, út að gera þetta rámt, út að gera þetta svona og bara okkur að gera mistök og þú ert ekki liðinu og allt þetta. Þú veist, auðvitað fekk maður gott feedback líka, skilur, já, bara vel gert, skilur, þetta er bara geðvegt, bara allt þess áfram og svo bara svona, ef maður stóðu sig ekki við sem á að geta gert, það bara, þú veist, gerir þetta bara. Algjörlega. En eins og í bókinni, þá vildið þú mest berskjálda þig. Já. Og veist, hvernig, af hverju, bara af hverju ákvæmst að gera það? Ég bara ég hef bara ekkert að fela. Nei. Þú veist, og vill bara vera gjörsamlega ég sjálfur og leggja allt á borðið. Og af því að þú veist, ég uppgötvaði þessa svona, já, berskjölda að berskjölda sig og vera bara maður sjálfur og vera óhræddur við að bara, þú veist, allt sína tilfinningar að biðum hjálpu, segja sína skoðun, segja sannleikan, þú veist, bara taka áhættu og rauninni ekki hægt að vera hugur ykkur á hans að berskjálda sig. Og ég las bók sem hjálpaði mér að skilja þetta og það ákvað ég bara byrja að berskjálda mig og einhvern veginn bæði þá græddi ég svo mikið af því varandi það að þá náði ég alltaf að efla ákveðin styrk til að yfirstíga það sem ég var að berskjálda mig fyrir og sem fattaði ég bara fólk sem ég berskjaldaði mig við, hvort sem að vinur minn eða á fyrirlestur með vottir, fólk tengir svo mikið við það. Af því að þú veist, við erum öll að eiga við eitthvað og við erum öll eitthvað sem við höldum að okkur ekki tilbúin til að sýna. Og þess vegna fannst mér bara mikilvægt að fyrir hann sem var að lesa, hann gat skilið að maður eins og ég var að gangi gegnum allskonar og var að upplifa allskonar og gæti bara séð bara gjössalegin í mitt líf sko og minnst það bara vera svona þegar ég er trú sjálfum mér þá bara berskjaldið að mig sko og minnst það bara mikilvægt fyrir lesandana af því að ég hef oft heyrt að sko bókin sé sko mér líður eins og sé vera að tala til mín og ég held að það sé klálega út af því að ég berskjaldið að mig af því að ég var ekki feiminn við að tala það sem var hvort sem var upplifingur einmanaleika eða erfileika í sambandi eða óryggi með líkansýmynd eða hvað sem það er sko. Og mér fannst það bara af því að við erum allir með eitthvað bakpoka sem við erum að halda og það er miklu fleiri sem tengja vimmanhaldið heldur en við gerum okkur grein fyrir. Þannig að maður er bara að halda einhverju felum sem væri miklu betra að tala bara með að leggja borðið, skilur mig. Þú myndir ekki segja, þú varst ekki bara já, bara gerum þetta berskjum þetta ekkert mál, skilur, varst ekkert, þú veist, það er ekkert ágræðu þessu eða eitthvað leys. Nei, ég auðvitað tekur maður ákveðin skref í þessu og þú veist, það var ekkert bara, þú veist, ég ávæntalega áður en textin í bókinu kom, þá var ég kannski búin að tala mynda við fólk eða, þú veist, þannig að, þú veist, og fyrst þegar maður var að berskjaldi og svona, þá var ógist erfitt, sko. Já, mitt, þá bara, hérna, var ég oft bara, átti ég erum með bara að halda tárunum inni mér, sko, því ég var að berskjaldi með eitthvað, sko. En síðan þegar maður gera það einu sinni, þá einhvern veginn verða auðveldar og maður skilur meira þegar maður gera það næst og þetta byggir svona einhvern veginn upp. Þannig að þegar ég var komin á því að skrifa bókina, þá held ég hafi verið búin að taka kannski ár í því að bara koma gjörsamlega til dyrna sem ég klæddur og er bara ef mér líður illa, líður mér illa, er einhver vandamál, það er bara vandamál og það er alltaf lagi að það sé, hérna, það er alltaf lagi að fólk vita að því, því að fólk bara tengi við það. Og þannig þegar ég skrifaði bókina, þá var ég rúglega að æfa mig það mikið að tala það við aðra, að það var ekkert mál fyrir mig að gera það í bókinni, sko. En ég gerði mig grein fyrir því hversu margir myndi lesa bókina og svona. Þú gerði ekki grein fyrir því? Nei, að þú veist, ég gerði mig grein fyrir að hversu margir myndu, ég var ekkert að pæli hvað ætli öðrum finnst þetta. Nei. Nei. Bara settu bók og síðan bara les fólk bókina eða ekki, sko. En tengdu þið eitthvað við þessa berskjöldina? Að þú veist hvað? Já, að þú veist, við hvað, þú veist, það var svo mikið? Já, að vísu. Sko, ég veit það ekki alveg. Sko. Nei. Ég bara er ekki alveg viss. Nei. Þú er bara komin dæmi það svo mikið að... Já, ég er meitt að segja það, sko. Það er alveg, alveg fyllt í þessu bók sem, jú, ég man alveg eftir að lesa þessu bók og vera alveg svona, já. Eða þú veist eitthvað svona, tekið við eitthvað smá, sko. Algjörlega. Jú, þú varst líka, þú varst að tala um eitthvað að, hérna, þú varst að Jack og Six pakkinu. Já. Þú veist að bara hann er útlít og allt þannig. Já, það maður tengir við það. Og, víst, með þetta berskjöldun, einhvern veginn, maður líka, maður myndi hugsa líka kannski,
smá svona huggun við að fólki er nákvæmlega sama um manni basically. Að þú veist maður getur orðað þannig allir hars, en þú veist fólk er bara drullu samið þér sko. Nei, við skilur hvað ég meina. Það er oft sagt skilur, það er enginn að pæli þér skilur. Fólk er allir að pæli sjálfum sér. Já, þú veist, þannig þú veist, maður oft hugsa þetta líka bara, já, þessi gæ, hann, ég veit þetta. Ég var ekkert að pæla í þessu, þegar ég hitt hann hann. Nei, nákvæmlega. Ég var bara að pæla hvernig ég var, skilur. Já, og það var það að spóla sjálfur í hausinum að þér bara hvernig ég er skrítinn eða aðstæðanlegur og einhver annar var ekkert að pæla í. Ég er svo glaður hvað ég lærði það fljótt. Já. Að öllum er drulla sama. Já. Það er svo kósí, sko. Það er samt svona handalt erfitt, skilur. Að já. Stundum hugsa maður eitthvað bara detacha þig af þessu frá þessu. Getur maður það alveg? Ég held að það er ekki hægt, þú veist, bara alveg. Já, ég held að sé alveg skilur eitthvað í okkur að vera að leita eftir álit annara á okkur svona, því að þú veist ef álit annara er slæmt á okkur þá svona smá fór þróunni þá erum við ekki hluti af hópnum, fattiði mig, og þá erum svona ótti sem kemur. En ég sko ég vel mér fólk sem ég tek álit frá. Já, einmitt, já. Þannig að, veist, ég kannski ef þið tveir eru þokkalega góðir vinir, skilurum mig, og gerið podcasti saman og margar hluti saman og ég myndi, þú veist, treysta ef þið væri saman, þá myndi ég treysta hverjum öðrum við að gefa ykkur álit og þá myndi ég taka marka álitunum frá Einari Óla, skilurum mig. Mm-hmm. En væri ég að taka álit að einhverju manni út í bæ sem kannski bara sá fréttum bókinu mín og las bara efstu línuna og ekkert meira og var að gegnrýna bókinu mína eða á mínir ákvarðanir eða whatever, þá teki ég ekki marka því, sko. Og fólk má alveg hafa álit og það er bara eðlilegt að hafa álit, en ég vel mér fólk í mínum lífi sem ég treysti og þá fer ég til þeirra, segi, heyrðu, þetta hérna, hvað finnst þér þetta? Þetta er kannski einhver upplifin sem gegnir gennum með þetta er kannski bókin sem ég er að gefa og þá veit ég að það fólk, það er ekki svona jáfólk sem er að segja þér út frábær og bara yndislegur og standaði vel, það er fólk sem segir mér bara, heyrðu, já, gerðu þetta vel, en þetta ekki eins vel gert þér, geti kannski bætt við punktum þarna og framvegis eða minnst þú verið að gera þetta vel eða þetta ekki vel, síðan enda dagsins þá bara filtera þú út hvað álit þú tekur og hvað álit þú skilur eftir, sko. Mm. Því þú veist alltaf kannski langbest hvort að þú sért að gera það sem þú vilt vera að gera, sko, og átt að vera að gera. En já, ég svona, og það er gott að vera með svona hóp. Ég mæli með allir sem er að hlusta að ímynda sér einhver svona 1-2 aðila sem bara þið treystið 100% og þið geti bara fengið svona heiðarlegt álit frá þegar þú veist, þið þurfið á því að halda, sko, og þakka þeim einsling fyrir að vera partur af eitthvað lífið, það er ekki sjálfgefin með þannig einsling, sko. Nei. Þannig að já, ég tek áliti frá fólki sem ég kann að meta, þekki mig og veit hvað ég er að gera, en fólk sem gagnrýnir mig út í bæ, ég hérna auðvitað getur maður að lesa komment og fengi svona eitthvað svona smá, bara er wow, þetta var sagt um mig eða eitthvað svo leis, fólki sem er rauninni ágefna á að gagnrýna mig, sko. Mm. Ja, það er gott. Þú gagnrýnir ekki mikið annað fólk eða hvað finnst þér? Ég dæmi ekki annað fólk eða sko gagnrýni annað fólk ósangjarnan máta, en ég gef fólk alveg endurgjöf. Mm. En fólk byrðir mig um að ég er rosa heðalugur. Já. Þú veist, hérna, ef einhver spyr mig um álit eða hvort það finnst þetta flott föt eða hvernig finnst þetta þessi fyrirlestur sem var að halda eða þú veist, finnst þetta góð hugmynd, það segi ég bara frá hjartanum hvað ég trúa sér satt og sumt er gott og sumt er ekki eins gott. En þá er það endur gjöf, en þá er ég ekki að skilur að gaggrín, já, jú, í raunin er að gaggrína, en ég er kannski ekki að dæma að gaggrína einhverja ósakana vegu að tala einhver annað fólk eins og við varum að tala núna og við varum bara að baktala einhvern eða eitthvað svoleiðis, eða gaggrína annað fólk á netinu eða mér finnst bara að fólk eigi að fá að leifi fyrir að vera það sjálft, sko. Mm-hmm. Og það er ekki mitt að segja, þrátt fyrir ég sé ekki sammála því að finnst þeirra leið til að lifa lífinu ekki samræmast minnilega því sem ég trúi á, þá eiga samt allir að bara rétt á því að vera þeir sjálfir, sko. Og mér finnst alltaf í lagi þegar fólk sé ólíkt mér, eða er ólíka skoðanir, eða er ósammála mér, mér finnst það góðu lagi. Og mér finnst að fólk megi bara vera þannig í staðinn fyrir að ég sé að dæmi eitthvað fólk eða gagnrýna eitthvað fólk sérstaklega þegar ég er ekki til staða til að svara fyrir sér, sko. Þannig að ég vil frekar miklu frekar að staðinn fyrir að tala fólk
þegar maður er að hitta þessu spjalla þá talið maður kannski hugmyndir að drauma í staðinn sko. Ég var að pæla bara hvort við finnum kannski spurningu á hlustum. Já, ekki bara, hvað er tími núna? Ég er bara, ég er, sé, ég er til í allt. Maður er svona mikil flæði hérna með ykkur. Já, það er náttúrulega besti podcasti sko. Það er ekki. Herre, við erum með nokkur hérna. Wow. Herre, byrjum bara fyrstu. Hver er uppáðast tónlistumæður sem byrja á I og endar á Ingi Báir? Er það ekki Ingi Báir að? Jú, það. Svo mikil tópmæður, ég er búin að hlusta á hérna veiðimæður. Ógeðasloft. Já, það. Já, mér þú svona stemmar að lag. Ekki lag sko. Að peppaði mig undir laugavinn. Ég var hljóp laugavinn síðan sumar. 53 km, hann að auðvitað slip. Þú er náttúrulega svo mikið hlaupum maður. Já. Ég man það fór ekki inn á Instagramið nema, eða þú veist, nema á þess að sjá einhverja leið sem er ljóft. Ég fór í einhverja smá svona hlaupa manju. Já. Nú er ég aðlega bara að lifta. Ertu þá að hlusta á eitthvað? Ertu að hlaupa? Ertu bara... ég, þá hlustaði ég svolítið á helvitis hugsanarinn í haustum á mér sko. Já, ekki inni. Já, nei, en stundum hlustaði ég á podcast eða eitthvað. Mm. Getur alveg hreftið aðeins að vera með eitthvað eyrunum. Já. Ég bara ef ég hef ekki tónlist í eyrunum þegar ég er að lifta að hlaupa eitthvað, bara ekki sjans. Einn er alveg ómeðvitaður, hann er bara nei, tjók. Nei, mér er bara svo, þú veist, eitthvað. Það er smá peppandi, sko. Ég fer bara svo mikið fókus þegar ég er að því, sko. Já, ég er alveg samanlegaður. Þetta er líka bara þegar læra oss og mikið fólki segir að getur ekki lært með tónlist. Já. Nei, ég hlust tónlist, það er bara svona, þú veist, bara trillt að hlusta á einhver tónlist án skilur lyrics. Að það segja, skilur einhver Hans Zimmer eða hvað hann er dæmi. Já. Og ég er bara hérna að skrifa í diska, sko. Ég er einmitt öfð, sko. Það er bara lyrics. Já, okay, lyrics, skipta öllu máli. Þetta er líka bara svona lög sem ég er búin að hlusta á bara biljónsinn, skilju. Já. Og maður bara svona, fuck, þetta er gott. Fær ekki nú að þessu, sko. Maður segja, er Beggi á lausu? Já, ég er á lausu. Ég og hérna, ég og kærastan hættum saman í byrjun ás. Þannig að ég er, já, ég er bara einsamall núna. Já. Og eða það eitthvað, finnst þið ekki alveg erfitt eða þú veist það ekki alveg skrýti? Jú, það er búið að fokka erfitt sko. Hvað var mjög skrýti? Hvað var þetta landsvæm? Var þetta ekki átta ár? Jú. Þannig að það er búið að vera, já, mörgu leiti búin að reyna mikið á í lífinu svona undanfarna þrjá mánuði. Náttúrulega svona myndaðar einhverju hugmyndu og alltaf að vera með mannesku til ævi loka, skilur mig, bara úst, þetta er manneska mín og ég alltaf verið hrifnaðin og allar þessar minningar og upplifanir og bara fjölskyldan og þetta er svona miklu meira að hætta bara með kærustu sko og kveðja það líf, það er ógeislega sársaukafullt sko. Mm-hmm. Þannig að mörgu leiti sko síðustu mánuði, ég var einmitt að rifja upp um daginn, að mörgu leiti verið svona mest krefandi mánuði í lífinu mínu er jafnframt sá bestu sko, að því mér gengur alveg svakalega vel og er að elska allt sem ég er að gera. Mm-hmm. Það er haldið mig gangandi sko, svona þessi sko tölum áðan hvernig kynni ég mig sem, veist, þessi tilgangur að hjálpa öðru fólki, gera heiminn að betri stað, það hefur haldið með klálega gangandi, en hérna sambandslit eru rosalega stór kennari sko. Mm-hmm. Og hérna geta kennt manni ansi mikið á lífið og veit að það mun þroska mig og stækka mig og hefur gert það nú þegar, þannig að en búið að vera mjög krefandi einhvað síður sko. Mm-hmm. Skil það, það eru glæðlega svakalega rétt sko. Já, það er svolítið svo ég hérna bjóstinu sinni ekki við að ég gæti hérna, verið eitthvað annað en hamingjusamur í lífinu, skilur. Ég held ég gæti ekki upplega liðið illa eða eitthvað til lengri tíma. Mm. En ég hef svona kynst í að ég fengi svona að kynnast því aðeins núna sem held ég að láti mig þekkja meira inn á svona bara hvað felst í því að vera mannlegur og svona. Mm. Að geta farið í svona, þannig að síðustu mánuður hafa verið ákveðin rússipan reið, en þú veist, en núna undarfarna viku kannski hef ég verið bara í nokkuð góðan gír sko, bara allur að hérna læra að þessu, og ég veit bara að hérna lífið mitt er bara frábært líka sko. Já. Þannig að ég hérna nýti þetta sem kraft í framhaldið. Ha, þetta kemur manni lengra bara. Já. Hvað finnst þér Egil Plóter? Egil Plóter er kongurinn. Ég er hérna alltaf gaman að hérna hitta hann Egil, hann er alltaf ferskur. Mm. Er alltaf að hlæja, hann lætur mann alltaf að hlæja, hann er alltaf klár í eitthvað hæfilegt rugl,
en samt líka hægt að ræða við hann skilur bara á styrunni heimspekilegu nótum sko. Þannig að mér er svona eiginlega svona gaur svona sem ég þyrfti að hitta hverjum degi, þess að mann gefur mann smá svona orkubústin í daginn sko. Hann er geggjað sko, hann kom hingað það, hann kom til okkar, fengur sko rikka og svo í plóter, það er bara geggjað sko. Oktober eða eitthvað, ég er allir síðan sko. Og hver var skemmtilegri svo hérna við setjum okkur onir spot svo? Ég bara er svo mikil, ég er svo mikil útarsmaður sko. Elsku þetta er bara, ég er bara svona Rikki G, Sindi, þú veist, þeirna, fattir að ég var bara svo spenntur eitthvað. Já. En svo var líka, þú veist, eitt plótið náttúrulega áttan og alltaf geta því og maður svona. Ég verð að segja Rikki út að bara út að ég er svo mikil FM maður eitthvað og hann er búinn að lengur FM eitthvað. Þá hlýtti ég að segja Egill. Já, ok, þú voru jafn á milli. Ég setti okkur í vonda stöðu, nei, þeir eru báði bara. Nei, þeir eru mestara sko, alveg bara geggjaði sko. Spyrði Egill sjálfur að þessa spurningu það? Held ekki sko. Ég andur svo, Nei. Ég held að það væri eitthvað, ég veit ekki, eitthvað máli eitthvað svona. Já, ég held að það væri eitthvað svona, djúvillinn, hann leila, ég þóla hann ekki. Eitthvað svona, dótt. Herru, ég þekki bróðir hans, geggi spurning sko. Bestu söbbibáturinn. Bestu söbbibáturinn. Já, ég þekki bróðan og syngjum bestu söbbibáturinn. Já, bara ég, ég þekki bróðan. Já, þekki bróðan, já, geggja. Hvor bróðan minn, já, tvo bræðir sko. Já. En hérna, þeir eru yndisleir. Bestu söbbibáturinn, sko. Það eru örgulega svona ándjók svona 7 ár síðan ég fekk með söbbi. Þetta er svo gott. En ég myndi segja, ég vann alltaf með, vann ég ekki með bræðingi bara. Hann er náttúrulega bara klassik sko. Það ekki, bræðingur í sko. Ég var með parmesan. Það er svo mikill matur sko. Southwest og osta. Já. Það var eitthvað kombo, ég þarf, ég fæ bara vatni minni nú þegar ég var að skella mér náttúrulega. Gott kombo sko, Southwest er geðveik sko. Já, hann rosalega sko. Rosalega góð sko. Herðu, hvað ertu mentari og af hverju ákvæmstu þú að fara í þetta? Eða það sem þú ert mentari í sérst? Ég er sem með BS í sálfræði, master í hagnýtri jákværi sálfræði og þjálfuna sálfræði og er í doktorsnámi í sálfræði núna. Já, hvað fyrst að fyrir sálfræði af því að var svo skásta sem ég gæti valið með fótboltanum, af því ég var ennþá bara að stefna af því að vera atvinnumaður í fótbolta og hafði þann draum í einhver 12-14 ár. En síðan allt í einu þegar draumurinn úr fótboltanum var farinn og þá allt í einu greip allt við mig í sálfræðinni og kannski þessi svona, því sálfræðinni svona mest minnins að einblýna á sko hvernig lögum við fólk að hægt að láta að líða illa. Ég hafði svo mikið áhuga á hvað enginn er fólk sem líður vel og hver eru styrkilganinni var fyrst að hver eru greiningarnar hjá okkur. Þannig að þú veist, hvernig get ég hjálpa fólki ekki bara að vera laus við að líða illa, heldur bara að blómstra í lífinu og ná þeim árangur sem að vill ná í og bæta tengsli með fólki í kringu sig og alls konar þannig áskorunir. Ástæðan af hverju ég aldrei hafði nám til að byrja með að vara að kennari í Borgó, kveikti svona áhuga mig fyrir því, en síðan greip mig eitthvað svona 3-4 mánum setna og þá átti í raunni sálfræðin allan minn hug og þá kom þessi bók og þá kom allir þessi fyrirlestrar og podcastið og námskeið og fleira sem hefur haldið mig gangandi og ég finn að það er að hafa góð áhrif. Þú veist, ef ég stoppa út á götu eða einhver kemur tíminu ég var að lesa bókina og hann hafði þessi áhrif á mig að ég tek þetta úr fyrirlestrinu og hann leit mig gera þetta eða ég er búin að fylgjast með á Instagram og þú sagði þetta og þá gerði ég þetta og lífið mitt bættist. Það er bara heldur mér gangandi sko. Já. Það er bara svona að finna maður sér að hafa áhrif sko. Já, mér langar að spyrja einu þegar þú segir þú veist draumur á fótboltanum bara dettur út. Gerðist það bara þú veist svona? Eða þú veist, var þetta svona tími sem var svona alltaf minka og minka áhugin? Ég hérna, það tók mér alveg svona 1.5 ára áttam á því. Já, tók kannski tíma að sætta þig við það? Já, svona, að sætta mig við það. Að þú varst að missa á einhverju sem fannst svo skemmtilegt? Já, já. Og það, já, klálega, var hérna, ég var í FA og fekk nýjan þjálfara og hérna, það endaði með því ég fór aftur í gamla klúbu minn. FA var náttúrulega besta lið á landinu hans tíma. Og þegar ég fór aftur í gamla klúbu minn sem var bara líki efstu deild og svona þá misti ég svona þessa ekstra ástríðu sem ég hafði fyrir að spila fótbolta. Og þá var svona að var ég ekki sami leikmaður og var ekkert að spila nógu ekki eins virulega hefði getað. Og þá fann ég að draumurinn svona hvarf og fann ég að, þú veist, mér langaði ekki að vera fótbolta lengur og fann hvað hitt allt var að gefa mér rosalega mikið. Þannig að tók alveg smá tíma átta mig á því og sætta mig við það, sko. Af því að það er mjög stutt síðan sem ég var bara Beggi fótboltamaðurinn, sko. Bara ég heiti Beggi og ég er fótboltamaður. Já, einmitt. Hversu stutt? Ég meina bara, ég hefði sagt þetta við ykkur árin í hætti 2020. Já.
pappi einmitt þekkti bara sem ekki fótbolta, þú veist þannig sem ekki fótbolta kall. Já, ok. Og mér langar nefnilega að spyrja, varstu einhvern tímann á, þú veist, landslis leveli eða þú veist, varstu einhvern tímann, þú veist, á atvinn leveli eða þú veist, einhvers leis? Já, ég meina, ég á einn utut og eins landslik. Já, ok. En ég spilaði einn landslik og var 3-4 sinnum í hóp í þeim landslikin þegar vorum að spila móti liðið með svo Fraklandi og fleira sem margar stórstjörnur í dag út í heima að spila. Og ég meina FH var svona besta liðið á, á landinu og við vorum Íslandsmeistarar 2016 þegar ég spilaði alla leikina. Og ég var mjög svona, já, ég vil meina að ég hafi nálægt því að komast í atvinnumennsku en það tókst ekki. Er þetta ekki svona atvinnumennska junior, þú veist, jú, eða þetta fá, ertu ekki að fá þú veist laun fyrir að spila fyrir FH? Jú, ég var ekki að gera neitt annað, sko. Ég segi að þú veist, og Ísland er að kaupa enska leikmenn til að spila atvinnumennska á Íslandi, skilur. Já, algjörlega, þetta er svona, svona semi-professionalismum, skilur að gætu verið atvinnumennska, sko. Já, þú veist, þú veist, þannig atvinnumennska kannski Premier League og alltaf. Já, mér langaði kannski að fara eitthvað meira þrátt fyrir að spila í Nóri og Svíþjóð svona sem ógst spennandi. Já. Og svona fyrsta skrifi, þá langaði mér svona á ennþá meiri árangri, sko. En ég var orðin 26 ára og þá svona er svona fer að fjara út og þá átti að ég mig líka á því að það er fleira málin sem skiptir lífinu heldur í fótbolti. Já. Þá alltaf ég átti að því ég var bara með blinda sína fótbolt, það er eina sem skiptir máli bara alltaf. En þá fatt að ég bara skiptir máli að vera einskoðu samband að maður vill við kærsutum sína eða maður vill vera eiga kostunum með vinnu sínum eða maður vill vera tíma með fjölskyldunum sínum eða þú veist, það skiptir ekki öllu máli bara fótbolti eða bara vera með góða heilsu. Skiptir bara máli að skiptir margt annað máli heldur en bara fótbolta, skiptir bara máli að vera sáttur við þann stað sem maður er á en samt gera það besta í að bæta sig held ég og svona hafa góð áhrif á aðra að leiðinni, ég held að það sé sem skiptir máli, sko. Ferðu eitthvað, þú veist, út núna að spila fótbolta eða finnst þið eitthvað erfitt, þú veist, eða eitthvað, þú veist, eða þú ferð út í fótbolta bara shit, hvað þetta er gaman. Já, sko, ég segi ykkur sög að því en að fóru fyrst skipti í fótboltan daginn var semst síni hætti, á 1.5 ári síni hætti og var alltaf félagi mínu sem voru að íta mér að koma í fótbolta og ég ætla nein. Sérst bara á æfingu eða bara út að spila? Bara, já, svona, með svona gömlum hetjum eins og var Jón Jónsson og já, já. Bjarki Gunnlaugs og fleiri svona hetjur í fótboltanum sem voru. Og ég síðan hugsaði, ég ætla ekki að vera svona boxaður og ég ætla að fara með mér í fótbolta. Fóma inn í fótbolta eftir 8 mínútur á reyfi hérna liðþóa inn í ennu. Þannig ég ætla bara að skipta út af. En er að koma tilbaka og ég alltaf því að horfa fótbolta. Sérst til ég fyrir að horfa á fjölinni spila gamla félagið mitt eða horfa á vini mínu að spila, þessum ógæslega margir vini mínu að spila í pöstilinu og svona, langar mér alltaf í fótbolta. Og mynda svona spenna í maðanum bara þegar ég ætla að fara heim og ég ætla að ná í skonu og ég ætla að mæta á æfingu á morgun. Ég má ekki horfa á handbolta, sko. Það var bara fuck maður. En af hverju hætti þú? Ég hætti bara út af eins og þú, ég bara svona misti áhugann, skilju. Já. Og bara svona var svo lengi að sætta mig við það og var alltaf mæta aftur, hætta að mæta, þú veist, ég bara alveg bara, þetta er dagari bara, ég ætla að mæta svo veit ég bara, nei, ég hef eiginlega ekki áhuga, þú veist. Nei, það er svona, já, þetta er einlega sama greining og ég kemst alltaf, ég velta þvíl spendur langar að fara á og bara svona, ég fyrir bara talaði vinni minni því ég saði veit fyrir góðan félagi minni ef þú semst, kemur í amara að spila með semst, hákvæðan og ég sagði ef þú fer í fjölni og tekið fram skonuna og hann fór í fjölni og síðan svona, var ég að gera eitthvað en hérna, þá kemst ég alltaf að því svona að lokum af því að það er margir sem ringi í mann og spyrja, ertu tilbúin að koma að spila fyrir mig og svona, kemst ég alltaf að lokum að myndi taka svo mikla, og því ég er svona ólingur, ég vil bara gera hluti almennilega en bara ekki gera það, hann ég gæti eða ekki haft fótbolta sem áhuga mál. Þannig að ef ég myndi gera það og vissi að ég myndi vera minni tími í að, veist, ég væri til þess að gæti ekki verið hérna núna á þessum tíma að spjalla við ykkur, veist, ég gæti varið minni tími í það sem ég vil skipta meiri máli. Já. Þannig ég tók þessa ákvörðun og ég er svona, maður bara tekur sína ákvörðun í lífinu og síðan það maður bara sætta sig við það, sko. Þú bara með nákvæmlega svo mjög, þetta er svaglegt, sko. Já. Þú veist eins og ég segi vini mínir núna í Reykjavík og þeir nýflutir Reykjavík og ég var alltaf í Reykjavík fyrst og þeir eru alltaf bara koti út og aftur hlutur, skilur. Þú veist, og ég er alltaf bara, ég hef ekki tíma eða þú veist, ég vil þá vera öllum æfingum öllum mótum, skilur, og ég bara, þú veist, ég er í skóla, vinnu, kærustu, þú veist bara, þá þarf ég að setja allan í þetta og það bara er erfitt, eða þú veist. Er þetta ekki líka meiðsla þing, eða þú veist, eða hvað? Þú veist, það er samt bara aukaðri, skilur. Já, partur af þessu bara, eða, þú veist, já. Eins og ég með alveg gikk tilbaki og fann alveg fyrir því þegar ég var heimlega. Er það ekkert eitthvað slæmt fyrir líkamann? Nei, ég reyf lið þó hennan 2013, jú, það er ekkert ákjósalegt, sko. Já. Hann var svona skafaðar af hérna, sko. En ég er ekki ennþá búin að fara aðgerð hennar, ég veit að við frestuðum, en ég fór bara að lifta á fullu og styrkja þetta.
En að rífa lið þá er ekkit gott upp á hérna... Ég held að myndir ekkit velja að gera það sko. Nei, og, þú, og þá er þetta spurningin skilur þeir sem eru meittir og harka áfram hvernig viltu vera úr tónum 50, viltu elta manni eða viltu geta farið í húst, skokkað eða whatever. Það er svo pyrrandi, íþróttir eru svona fucking skemmtilegar. Það eru svo skemmtilegar, það hafa allir fornum það eru engin venjulegu maður íþróttum sko. Nei. Það eru allt bara svo mikið álag og ákjæð og skrokkin svo bara, ég myndaði fótballta út bara út allt með liðina og tæklingar og högg og þannig að þetta er, ég myndi segja að það er ekkit holt fyrir neinn að vera í afreks íþróttum basically, ég myndi tala bara overall heilsa og veljan sko. En sem gefur þetta mann alltaf rosalega mingi eins og við erum búin að tala Svo heyri ég líka bara fólk sem ég bara í þessu fyrir fönnið skilju. Já, já. Og mað, en samt ég fæ alltaf bara svona þú veist, þú ert ekki í þessu fyrir kennska eða maður fæ svona, þú veist, ég er ekki í þessu fyrir eða þú veist, minnst það gaman en ég er ekki í þessu bara út að minnst það gaman og þú veist það bara, þetta bara gefur mann þessu mikla Já Nei, þetta er bara svo mikið kennska bara Ég er alltaf að reyna að leita þessu núna sko, ég fekk smá svona keppni tilfengu því fór að hlaupa hann að laugavegin og annar hlaup sko. Fekk svona ógæslega mikið stress fyrir hlaupið en ég er alltaf að leita þessu einhverstaðar meira í lífinu af því að minnst ég svona hafa mist þetta þegar maður heiti fótbolta og þetta er svo gaman sko. Eins og segi ég, þú veist ég er örugglega ekki hættur í handbolta sko. Þetta er alltaf að koma eitt tíma sem að þetta áttur að einhverja Þið myndi ekki fá sumum tilfinningu til þeimis bara í bumbubolla Ekki sinns Nei Það verður að vera eitthvað svona at stake bara. Fyrir mér Þetta er bara að þú ert að keppa móti stjörnunni Það ert að keppa móti stjörnunni En ef þetta í bumbubolla er þetta bara með Þú veist líki handbolla ef þetta bara að keppa vinninu Það er bara vinninum og það vinnur það vinnur ekkert skilju Já, það fikkir þetta Þetta er svona Já, jú Og það er kannski skilju Þú ert að keppa í móti eða eitthvað Einmitt, það er það sko Og þú veist, það eru áhorfendur að horfa Og allt svona Og það eru út að æfa kannski sexinum, sjösinum í viku Þannig að það er miklu meira undir heldur en bara bumbolt að hafa gaman Og ég er sammála Ég vil bara freka að vera ólin eða að sleppa því Þetta sko. Er bara Já, þetta er bara eitt orð, það er bara passionelli sko, fyrir þessu Já, alveg, algjörlega Þetta er bara alveg bara crazy Síðan, maður er alltaf hugsað, skiljum, sem áhælega endur hugsa hluti Já Þú veist, ég er ekkert búin að loka það að ég spila aldrei fótbolta aftur þá ég telja ólíklegt sko En ég endur hugsa reglulega því að algengasta spurning sem ég færi fólk Ég get lofað eitthvað því allir spurningar sem ég hitti Sérstaklega sem svona, að spila með allir saknar ekkert fótbolta Ég hefði ekki þurft að gíska hversu oft ég þurft að svara þessari djúsi spurningu sem ég hefði og það hefði sannlega ekki hægt Hvert var svarið? Svarið er bara basically já, ég sakna hópa alltaf ógæslega mikið en kemst alltaf að því að ég er ekki tilbúin til að fara í allan þann pakka því ég vil fara all-in Þegar ég er algjör outsider í þessu dag Já, já Og þegar ég horfa þetta, það er ég bara Þetta er bara, crazy Mér finnst þetta svo interesting að þú hefur ekkert Og þú er svona, nei, eða þú veist, mista bara alveg svona, Ég veit ekki, nei, bara Þú er svona neutral point eða þú veist bara í þessu Nei, ég er bara búin að ákaða, ég ætla ekki í þetta og þú veist, þá er ég bara góð með það einhvern veginn Nei, ég veit ekki, einhvern veginn Þegar ég horfðu með fótbolldæmi Þú hefur bara eitthvað að það gott út fertur, skilurðu Það þú ætlar að vinna við þetta Þannig, einhvern veginn, fótbolti líka út lífið að kennt mér rosa mikið á lífið af því að þú veist þú tapar og þegar vinnur þú veist hvernig ætlar að haga að þú tapar í lífinu eða vinnur í lífinu þú gerir mistök hvernig ætlar að koma tilbaka eftir mistökinu hvernig ætlar að læra þeim þú upplifir erfiða tíma og góða tíma þú ert að díla við öðru sér karakter út að spila með öðrum gaurum í liðu og mér er ekkert alltaf líka vel við þá sem ég spila með sko hann þetta kennir manni líka upp á mannleg tengsl hvað ætlar að gera þeir einhver raunar yfir þú gerir eitthvað vitlist svarar honum eða þetta kennir manni svo mikið og líka leggja á sig talandi um á hann þú veist þessi halda alltaf áfram æfa þú veist þessi litlu atriði sem látaði ná einhverju markmiði og svo framvegis þannig að þú veist þetta kennir manni og þetta yfirfæra rosa mikið íþróttir yfir á lífi sem ég vissi ekkert að íþrótti kendi mér basically. Já, þetta er eina svona sem ég sé eftir skilur að hafa ekki farið í þetta. Já, en síðan er það bara alltaf hann eins og þegar ég var í fótbolta og hélt ég bara allir var að hugsa um fótbolta. Það var bara allir að hugsa um fótbolta og bara hvað veist pæli í fótbolta sem ég komin út fyrir fótboltan og þá er ég bara svona eru margir að horfa á íslenska fótboltan skilur mig. Mér finnst það ekki eins mikið. Þannig oft er maður svona kannski of upptekinn af sjálfum sér og því sem maður er að gera basically sko. En lengi sem bara maður hefur gaman að vera í fótbolta og gefa mann eitthvað og hérna þá var maður bara að halda það áfram Þú varst einmitt að segja þetta þegar svona, þetta er mjög held ég
mikið gætt fyrir börn að vera, þú veist, í svona, mér finnst hópi þú til meiri svona já. Kensla, eða þú veist, heldur en þú veist bara í judo eða eitthvað, en þú veist, þú veist náttúrulega æfingum með fólki, en svo þetta keppa sjálfstætt, skilju. Já. Og ég er ekki fan af því, sko, eða þú veist, ég er ekki svona fan, þú veist, ég vil geta, þetta er svolítið skrítið að segja þetta, ég vil geta öskra á, þú veist, liðsfélaginu mína og hvað, alveg bara tínt mér í þessum bolta, sko. Ég getum orðað að þannig að, þú veist, ef ég myndi fá að velja fyrir barnið mitt að fara í, hérna, að fara í hópiþrótt eða einslýsíþrótt, þá myndi ég velja hópiþrótt af því, út af þessu félagslega, af því hvað lærir inn á þessar ólíka típur og hvernig þú lærir að fá kannski endurgjöf krefjandi eða gott hrós eða hvernig þú hrósar öðrum og hvernig þú vinnur saman með öðrum. Já, einmitt, það líka. Þú veist, gefur þú boltan, annar hverir betra færið þú, hvort gefur þú boltan eða skítur og gefur boltan, hann skorar, ertu tilbúin að gefa af þér? Þá kannski gefur hann á því næst. Já, þú veist, og þú veist, hann, já, hann fær meiri hrós kannski fyrir að skora. Já, veist, já, og getur sleppt tökunum á því þrátt fyrir að, þú veist, hann er líklega til að skora. Og hvað er þetta? Þetta er líki leigilegi í að vinna vel með fólki, skilur mig. Það er bara, ég ger eitthvað fyrir þig og þú ger eitthvað fyrir mig. Þú veist, hvernig maður, hann er að ég myndi alltaf út af þessu félagslega, þrátt fyrir að ég held allan íþróttir séu góðar, en út af þessu félagslega í þessum hópíþróttum og voru að vinna í hóp og þú veist, það er ógæslega mikilvægt að kunna vinna í hóp og þá myndi ég alltaf setja, senda bata mitt frekar í hópíþrótt ef ég fengi að velja, sko. Já, Jesus, ég er bara frá handbóltaðingu á morgun, sko. Já. Þetta er bara... Ég er verið fótbóltaðingu líka á morgun. Þetta er hættulegt, sko. En maður getur samt líka lært þetta annars þar. Já, já. Nú kemur ég að móti, nei. Svona, ég teki mest við að læra þetta sem tala bara í vinnunni. Bara vinnu fyrst, einhvern veginn. Algjörlega. Mm-hmm. Svona að vinna saman og svona, ég veit ekki verið að skamma þær eitthvað slags. Meira svona brútal og þú lærir svona miklu hraðar íþróttum. Já. Já. Ég skil það. Þetta er aldrei bara eitt af bestu gennslum lýsni, sko. Svona íþróttir, sko, finnst mér. En svo er líka verið að tala um, þú veist, svo, hvað kallast þetta aftur? Hvað heitir þetta aftur? En að klefamenning. Er það ekki eitthvað, ég veit vó að lítið um þetta. Náttúrulega bara stemmingin í klefa skiptir líka margi. Nei, veist, er þetta ekki eitthvað svona, ég veit ekki, er þetta ekki eitthvað svona karla eitthvað dæmi? Já, kom okkur umræðan daginn um að hann var svona skaðlegur klefamenningin, basically. Og að sé þá verið að tala, ég veit ekki, kannski niðrandi um hvort annan eða konur eða eitthvað svoleiðis. Já. Og auðvitað eru til örgulega klefar sem hérna gera það og sé svona menning sem er bara ekki líðandi í samfélaginu sem við lifum í dag, sko, og þá notaður ákveðin talsbóti og trýtað kannski konur eða aðra á hátt sem maður á ekki að gera, sko. En í þeim klefum sem ég hef verið, að því ég held að klefum sem í rauninni í flestum tilvikum besta staður í Íslandi, af því að í þeim í rauninni klefum sem ég hef verið í, að þá er það að þroska mann miklu meira heldur en hefur komið eitthvað upp sem maður á að ágjöra. Ég hef aldrei verið hluti af eitruðum kallaklefa, en þar með er ég ekki að segja að sé ekki til eitruð kallamenning og við höfum séð það núna í fjölmjölum, sko. En ég held að klefin hefur byggt miklu fleiri einstaklega upp til að vera góðir heldur en nokkuð tíman slæmir, þrátt fyrir að það séu til slæmir klefar og að sé einhver svona karl í þóligitt orð, karlmennska eða eitruð kallum bara skaðleg hegðun, skiljum mig. Og þú veit að það eru klefar sem eru þannig, en hérna, en það er líka, klefin er líka yndlistur staður og sem ég sakna og þar eru myndast alvöru vinskapur og þar eru henni lengi vel, það var það besti staður í Íslandi fyrir mig, því ég var alltaf mættur fyrst farin síðastur. En ég chillaði kannski 1-2-3 tíma eftir æfingu sem að geggja og kallum alltaf klefa til. Þá var maður sem sínum bestu vinum að tala um alls konar hluti sem bara skipta okkur máli og að fíblast og æfa aukalega og allt svoleiðis og hann að fyrir mér er klefin bara sá klefi sem ég hef upplifað er yndislegur og hefur gert þeim einslíku sem hafa verið í klefanum miklu betur gott heldur einhver tíma slæmt. En það er ég ekki að segja að sé ekki til einhverju klefar sem sína ákveðna eitra hegðun eða hugsun eða talsmáta, sko. Já, ég held sé mikið að fólk alhæfi já, klefa. Já, sérstaklega út frá þessu, sko, já. Sem kom. En sem maður sér eins og bara í fréttum skilur eitur menning er allstaðar bara alveg mikið til að í fyrirtækjum og bara alls konar bara hópum, þú veist, þannig ég held að sé svona, maður má ekki alhæfa ófljótt, eða bara yfir höfuð. Já, algjörlega, ég held að það sé, þú veist, við viljum alltaf setja hlutin í svart og hvítt eða alhæfa þetta sé svona eða ekki svona. En oftast er þetta einhverstað að tala á milli, eins og við talaðum með klefana, einhverju klefar eru kannski svona, en flest allir ekki.
eða þú veist eins og þú veist, auðvitað eru karlmenn alltaf sem eru sína fram óvegandi hegðun og sem þeir eru alltaf bara axla ábyrða á en það eru líka margir karlmenn sem gera það ekki þannig að það eru ekki basically allir karlmenn sem eru ofbeldismenn eða, eða eru og kannski er umræðan orðin þannig að allir karlmenn séu orðið svona skilur mig með þú veist umræðinu en það er ekki þannig en þrátt fyrir að það séu samt karlmenn sem gera þetta skilur mig og við erum ekkert að skafa því en þá held ég á þessi alhæfing með að alhæfa eitthvað yfir ákveðin hóp sé svona að það er að skoða kannski málin aðeins betur eins og með klefan sko, allir klefar séu eitraðir það held ég sé ekki raunin sko. Nei. Næsta spurning, nei. Herðu, hver er fyrsta rútína sem þú mælir með að byrjandi byrja á? Vakna snemma. Eins snemma og hægt er. Eins snemma þú getur lengi sem þú færið 7-8 tíma svefn. Hreyfa þig. Hvort sem það er göngutúr eða ræktin eða teygja eða eitthvað leis. Og að henda þær í eitthvað kalt. Úi. Kvöld styrta, 10 sekúndur, mínúta, hálmínúta, 3 mínútur. Kald, eða kaldur pottur. Svona ef ég myndi segja eitthvað svona, einfylda mynda rosa mikið, bara vakna snemma, hreyfa þig, fari kulda. Ertu alveg kuldasleis? Ég svona, er í svona ástus, hatur sambandi við kuldana, sko. Já, Jesus Christ, maður. Af því að ég gera það meira til þess að því að talið um að hafa marga svona líkanlega sko ávinninga ég gera það meira fyrir andlega þáttinn af því alltaf því fyrir kalda þá er hausinn á mér alltaf sem snúðu bara við ekki fara kalda, ekki gera þetta og þú veist, þarft ekki að vera kalda, verður bara góðu sjálf og hversu oft fáum við þessar hugsanir við allt í lífinu en þannig að þegar ég segi við hausinn er þau hættu þú veist, ég veit út að reyna að venda með en ég ætla samt í kalda fyrir kalda, hvað sem ég fyrir sjósund eða ísbað eða sturtu krefin til að byrja með og síðan líður mér alltaf vel þegar liðin er kannski 10, 20, 30, 40 sekundur og síðan eftir á þá líður mér ennþá betur og ég verð sáttar við sjálfum mig því ég gerði eitthvað sem hausinn á mig sagði mér ekki að gera og þá er ég búin að tækla eitthvað verkefni sem ég vildi ekki tækla árum dagurinn minn byrja og þá var öll verkefni út daginn léttari þannig að ég ger þetta meira fyrir andlegu áskorunina heldur en líkamlegu áminningarna sem það hefur sko. Þannig vatna snemma reyfing og kuldi. Já, ég held að segja bara svona fín og ekki vera að reyna eins og við tölum sko, ekki reyna að gera allt í einu bara bæta inn einhverju, ef það er að velja eitt að þessu vaknaði bara snemma. Já. Síðan eftir mánuð eða þrjá mánuð eða hálft ár prófa bæta einhverju kulda. Var ekki tala um eitthvað að teka einhverja daga 20, 13 sko, maður heyrt sko 21, en það er alltaf fyrir eftir hversu oft þú gerir hlutin. Já, þú veist, það er kannski meira hversu oft þú gerir hlutin vaffist að hversu marga daga það tekur. Já, 3 vikur. Já, það var. Nú, svo tekur einn dag fyrir 10 sunnum í kalda, þá tekur þetta 5 daga. Þetta er ekkert mál. Drísi. Nei, hvað er þetta lengi í kalda? Ertu hoppa honi, ertu farið karið, ertu farið pottinn? Ég fer eftir tilfinningunni. Já. Því að ég er ekki svona einhver harkammer í kuldanum og hérna að sé eitthvað hérna berjast í sjálfum mig því að það er margir sem fá bara sjúkra, fari í ofkulun og fá sjúkrabíl upp og Nýðlasvík sko, það er ekki sérstætt það er bara reglulegt sko. Já, stöndinni. Þannig ég er yfirleitt skilur að fer eftir hversu kalt ég er en ég fer alltaf viðst, ég get farið alltaf 3 mínútur til 10 mínútur sko. Þú ert farið sjóin? Já, ég fyrir sjóin líka. Já, eða, þú, já en viðst, er það þannig nautóls og það er pottur eða? Já, pottur okay. Og sána og Það fólk, er bara sjúkrabíla að koma? Já, oft sem fólk já, heitir ákjöldin. Já, það er reyndar alltaf einhvern veginn að sjá sjúkrabílan, sko, það er alltaf sem er. Bara, náði fólk í sjónum? Nei. Já, sko, fólk oft kemst úr sjónum og síðan þegar komu úr sjónum þá kemur ofkjöldin, basically. Já, já. Og hvað gerist? Það bara, er þetta ekki þegar líkaminn er að segja stopp, basically? Að þú það er það sem gerir þetta. Sná, maður aldrei eitthvað að harka af sér að pína sér lengi í kulda, sko. Við droppa fólk bara niður, Já, fólk verður bara svona orkulaust og jafnvel bara líður yfir það eitthvað slíðis og það bara fá hitta á. Já, það farið sjóin, já. Þetta er gott að pitchin. Já, lókulega. Hefur sálfræði menntunum þín hjálpað þér eitthvað með þitt daglega líf og andlega heilsuna þína? Já, vá. Wow. Alveg rosalega mikið, sko. Ég ætla að læri
inn á sjálfa mig og annað fólk þegar maður lærir sálfræði og sálfræðin hefur kennt mér líka bara að skrifa og tala sem ég finnst ógeðslega mikilvægt af því að veist, fólk spyrir aftur af hverju er ég í skóla þú, af hverju er ég að gera þetta verkefni að þú þarft áttið af því þú þarft einhverjum nei, út í skóla og gera þetta verkefni af því að það er verið að kenna að tala og skrifa og ef þú getur talað, skrifað því það er ekki munur á sko, að þú hugsa með því að tala og skrifa fattiði mig eins og ég er að tala núna, nú er ég að hugsa með því að tala eða skrifa og ef þú getur hugsa og tala áhrifríkavögu eins og því er að gera með podcastið og fleira að það er gjössalega eitra kombo hérna á árangri í lífinu af því að þá getur haft áhrif á fólk, þú getur selt ákveðna hluti, þú getur komið á einhverju framfæri sem þú vilt koma á framfæri þannig að það er gífulega mikilvægt tól sem sálfræðinu getur mér, það er að skrifa og hugsa og tala á hreyfingamáta síðan hef ég lært ákveðnar aðferði til að hjálpa mér í að hámarka minn árangur klálega síðan sem ég hef lært líka rosa mikið á af öðru fólki sem kemur til mig kannski í þjálfuna sálfræði tíma og ég hjálpa þeim með þeirra áskoranir þá læri ég svo mikið inn á annað fólk get miðla því og svona þannig að ég myndi segja að sálfræðin hefur að læra sálfræði hefur hjálpa mér bara gífulega mikið að líða vel og ná árangri sko. En að læra að skrifa og tala já út að læra það í sálfræði ég segi að ég læra það í sálfræði af því að skólin sem ég fór í skilinu með að því þurfti að gera bara eins og BS rannsókn og fylgta verkunum og masters rannsókn og svona þá er það bara massíf skrif já og skólin ég held að skipta ekkert öllum á sko, jú, sko, en sálfræði námi kendi mér að skrifa bara sko, ákveðin viðfóðsefni sem snertir líf fólks á ákveðina skilvirka vegu þannig að ég get notað sem atvinnu basically ekki bara að skrifa sem verkefni í skóla heldur ég get notað því að tala við ykkur eða tala við fólk í fyrirlestrum eða þegar ég er einn að fara inn í fyrirtæki og ég er að selja að maður koma með mér í eitthvað stort verkefni eða þú veist, þegar ég tala upp átt eða þegar ég hjálpa fólki sem kemur til minn í þjálfunarsálfræði tíma eða þegar ég skrifa bók og svo framvegis þannig að námi kendi mér svo mikið að skrifa og skipulega hugsunir mínar en sem kendi sálfræði mér svo mikið af þú veist hvað er fólk að gera þegar það líður ekki vel og hvað er fólk að gera þegar það líður vel og hvað getur þú gert til þess að því líður vel og hvað getur þú gert til þess að forðast því að líða vel og hvernig er lífið, lífið er erfitt en þú getur undirbúið undir ákveðna erfileika og en þegar erfileikarnir koma þá þarfst alltaf að gera ákveðna hluti til að komast yfir það og það er lægi að finna til og að læra inn á sko hugsanina sínar, þú veist, hvað hugsanir er ég að fá og hvað hugsanir er að draga úr mér og hvað hugsanir get ég hugsa í staðinn til að byggja mig upp, hvað tilfinningar er ég að upplifa og hvað heita er og af hverju er ég að upplifa er og hvernig get ég notað ákveðin verkfæði sálfræði til að bara setja mig markmið að hjálpa öðru fólki að setja markmið að hvernig get ég svona notað ákveðin aðferði til að hjálpa fólki sem kemur til mín í þriðaskipti í þálinna sálfræði tíma, hvað aðferði get ég notað þar, hvernig get ég tafa mig betri venjur, hvernig get ég orðið betri samskiptum, hvernig get ég þú veist, og hvað er að vera góður í samskiptum skilur, ég hef lært mikið að hlusta, ég hef lært að vera forvitin, að spyrja spurninga, að taka saman sem þau eru að segja, ég hef, og það er deadly að kunna það sko, ég hef lært svona ákveðin inngrip eins og bara núvitund eða þakklæti eða að ákveðna leiði til að bara kveikja á jákvæðan tilfinningum, þannig að ég hef lært mikið inn á bara hvernig svona líkaminu virkar bæði hvað var að líkamlega heilsu og andlega heilsu og síðan félagslega heilsu þannig að ég hef lært alveg heilan og líka bara hvað þú veist eins og í BS-náminu þá lærum við náttúrulega mikið bara þú veist kannski andlega kvilla og margir svona kenningar sjálffrá og svona sem að byggir alltaf sína hugsun upp en mín þekking sálfræði ég get bara ekki talið ég get haldið endrast að tala hversu mikið það hefur gert fyrir líf mitt og þroska mig mikið í lífinu sko. Ertu mikið á Google? Er ég mikið á Google? Þú veist að Google, þú veist
af hverju eða þetta að þú veist og hvað, þú taldur upp svo ógeislega mikið bara, já, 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 skil ekki hvernig þú myndir, veit alltaf bara ekki vera Google og vera forritunum skilu með eitthvað, af hverju þessi tilfinninga er og eitthvað. Já, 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 ég les náttúrulega að margt sem ég læri í bókum náttúrulega, síðan les ég líka svona vísindagreinar sem eru svona sér greinar sem hérna eru svona sér síðu, en síðan fer ég alveg líka á Google og fer að einhver svona alvöru heimildir sko, ekki bara einhverja vísigrein heldur, líka bara einhver skilur, ekki það að vísi sér bara flottu mild, en einhver svona grein sem ég veit, eins og ein síða sem heitir Psychology Today og það er bara fullt af topikum sem ég lest um, þannig að ég teki þetta bara svona hérðan og þaðan sko, en hérna ég er talaði rosa lítið alla þessa eiginleika, þú veist hvað það er kennt mér, en þau var kennt mér bara rosalega mikið á mínar hugsanir, mína tilfinningar og mína hegðun og hvernig ég get eftir minni bestu getu stjórnað þeim hlutum til þess að mér líði vel og til þess að ég blómst í lífinu og til þess að ég lífi lífinu sem ég vil lifa og sama skapa að hjálpa fólki að gera slíkt þið sama. Varst þið HÍ eða HR? Segur það, ég byrjaði í HÍ í BS þá var ég líka tilbúin í háskóla en þá hætti ég. Já. Hætti í október, bara hætti öllum á fón. Byrjaði í HR hálfu ári síðar og þar runni var ég alltaf með þá hugmyndum að ég væri bara vitlaus í hérna, skóla og væri bara heimskur og stíði að tala með að læra þekkinu hugsunni sínar og þá kom til ég áttaði bara, heyrðu, hvað? Stíka bara æft mig og bætt mig í fótbolta og geti ég bara lært og bætt mig í námi, þannig að einhvernig minna voru bara svona þrýlítið mikið upp á við út námið og allt í henni bara náði ég einhverjum árangri í skóla, veist, náði ég svona svo kallari fyrstu einhvern sem þýtti það að ég gat farið í masterstam, þá er bara, þá er ekki að heimskur allt saman og hérna og ákveð þá að fara í HR og fór þá í University of East London í fjarnámi að því ég var ennþá allt í aðdurmandru mín. Það var nú það leiti sem sálfræðin greip mig og þessi svona jákvæð eiginleiki við sálfræðin sem talaði máðan sko. Og síðan hún er í dóttarsnámi í HÍ. Já, hvernig það? Það er ekki alveg, það er ekki svolítið krefjandi það? Jú, það er svona, það er rosa sko, þú færir rosa mikið frelsi, þannig að ég þarf ekki að taka nema 30 einingar eða eitthvað út 5 ára eða eitthvað. Vá, wow, ok. En hérna, en þú ert að skrifa bara 35 svona vísindagreinar sem þú fer í gennum mjög mikið ferli en þú gerir einu 35 rannsóknir og þá ræður eiginlega svona mestmagnis hvað þú rannsaka sko, en ég svona, er á svona ákveðni byrjunar ferli þar sko, en það er bara bæði krefandi og gaman sko. Þannig, þú veist, það er ekki nám, það er ekki þarna mála að þú veist taka vinnu og þetta og stefaði samantúrst og þú ert ekki að hætti einhverju til að fara þetta námskilu. Já, það er, ef þú myndir fara 100% dóttar sem hann væri í 3 ár. Já, sérst þú þú að taka aðeins fleiri ár. Já, og, já, og, já, og er það bara minna og síðan er ég bara, ég er þokkalega duglegur og góður að skrifa, þannig að ég held að, þú veist, ég afkasta bara miklu og búin að þróa það gott kerfi hjá sjálfum mér og hef það miklu ástríði fyrir þessu að ég held að ég svona, ég ætla ekki að segja að ég fari eitthvað létt með eitthvað en ég held að það verði auðveldara fyrir mig heldur en flesta sko, en ég ákvað að gera það svona að því ég vill sinna að því öllu sem ég er að gera með því sko. Já. Þú skrifar þetta alveg 100% ef þú bara farið yfir stafsendingavillur eða svolítið eða... Já, í rauninni það sem gefur út svona bóka þá skrifa ég hann 100% sem kemur svona ákveðin ritstjóri sem fer í gegnum bókin og hann kannski svona kemur svona komment og ef hann sér eitthvað skilur mig eitthvað orðalag þá kannski laga hann það pínu skilur. Er hann það bara með eitthvað penna og ég bara nei, basically bara í vörd svona leiðindikaskjali en hann breytir aldrei innihaldi skilur mig eða merkingu og hann sýnir alltaf skilur ég breyti þessar setningu þarna eða eitthvað svo leiðis eða ég laga þetta orð þarna og þegar búin að ég er síðan ég klára bókina, senda mig til ríðstjóra bæti eða breyti eftir hans skilur leiðbeiningum eða ef ég vil það og síðan fyrir því svona prófarkalestur og þá er bara að fara yfir stafsningu og málfar þannig að maður fær svona pínu kannski aðstoð frá ritstjórnum við að svona það er gott, kannski er ekki gott að segja þetta eða kannski er hægt að orða þetta svona betur eða eitthvað svoleið sko. Þannig að það breytir aldrei skilur innihaldinu bókarinnar sko. En hvenær máttu vinna sem sálfræðingur?
hvenær má ég, þú veist, er það eftir BS, MS? já, ég sko, þetta er endur áhugaður spurning sem að fara, því að þú þarft að fara í klíníska sálfræði til þess að vera sálfræðingur í Íslandi. Klíníska? Já, en ég raunin ekki skilgjöndu sálfræðingur. Hvað er klínísk? Klínísk sálfræði er svona fólk sem fer og vinnu með andlega veiku fólki. Já, þannig að klínist er svona eins og að vinna clinical, með bara já, vinna með þunglindi og kvíða og geðklofa og alls konar svona bipolar og Hefur þú aldrei einhvern veginn haft áhuga því að þú svona að fara að vita meir það? Jú, ég hef alveg áhuga því sko, en hitt bara kallaði miklu meir í mig. Já. Þannig að þú veist, ég vildi frekar hjálpa svona flestum, skilurðu mig, annað árangur í lífinu, eða þú veist, eða líða betur, eða ég veist, ég er að leika eitthvað slíðis, í staðinn fyrir að vera að vinna bara með andlega veiku fólki. Ekki það að ég telji það alveg sem verðið markmið, en mér varst bara sá hluti sálfræðina kallaði miklu meira í mig heldur en að vera að laga það sem er að fólki, sko. Þannig að þú ert ekki sálfræðingur sem situr í stól og þau liggi í sófa? Nei. Og þú ert með blaðina, já, hvað er svo að þér? Nei, en ég fæ bara hérna einstaklega tíminn í svona þjálfuna sálfræði tíma. Já. Þá erum við bara sitjandi svona eins og ég og Óli. Og við erum bara, Óli kemur og hann kemur bara, heyrðu, hann einhver ástæð ákvörðun kom tíminn, ég þarf að taka þessi stóra ákvörðun eða ég þarf að yfirst ég að þennan óta eða ég með einhvern smá kvíða eða ég þarf að betri sjálfst traust stundum eða ég þarf að tema mig betri í venjur og hvernig geri ég það og eða hérna hvernig á ég að eiga við ágreiningum við fólki mitt eða hvernig verði betri leiðtogi eða stjórnandi eða þú veist betri íþróttum eða bara alls konar af hverju fólk kemur til mig. Er þú þá ekki aldrei, ertu aldrei bara svona ok, já shit, ég er sérst að fara að taka ákvörðun basically fyrir þennan einstaklingin, að þú veist ertu ekki að segja það, basically, eða svona þú ert að hjálpa honum að íta honum í þessa áttun? Já, en basically ég gera það bara með því að hlusta og spyrja á hvernar spurninga já, hann, sem fá þig til að hugsa og finna þína eiginlega áfram, en auðvitað setja í verkfæri á borðið skiljum bara þetta virka fyrir suma eða ég gerum svona þetta og þetta virkaði og rannsóknir sína þetta virkaði en þú bara ræður hvað þú gerir þetta Þannig ég segi aldrei fólki bara gerðu þetta núna og taktu þess ákvörðun og bara við hittumst eftir viku. Það væri bara ósangjant sko. Þannig ég hlusta losan mikið fólk og það er alveg ótrúlega fólk kemst að og segir þér ef þú hlustar sko. En síðan kem ég náttúrulega bara með kannski bara heiðarlega endurgjöf bara hvernig ég sé einhver einsling, kannski hann talar í 50 mínútur og ég tek eftir einhver rauðin þrá þar sem er að segja og þá bendi ég honum á það og alls konar þannig og það hjálpar hann svona að skipuleika hugsunum sem er að átta sig á hvaða leiðir hann þarf að hvað þarf hann gera til að nálgast ástæðana af hverju hann kom til mín að spjalla. En þannig að sálfræðingur Íslandi verður að fara í klíníska sálfræði, en ég mætti í rauninni kalla mig coaching psychologist í Danmörku og Bretlandi og okkur svona, en það skiptir mig engu máli. Ég er bara að nota þjálfunarsálfræði til að hjálpa fólki. Þú mátt vinna sem þjálfunarsálfræðingur? Já, ég má í rauninni ekki kalla mig sálfræðingur. Þú mátt kalla þjálfunar ráðgjafa? Ég mætti kalla mig ráðgjafa, en ég veist ráðgjafi, ég er eiginlega ekki ráðgjafi, skilur við. En ábendari svona, já, ábendari, þannig ég segi bara vilt að ég sé að fá fólki í þjálfunarsálfræði tíma sko. Og mér er alveg sama þátti ekki að ég kalla mig sálfræðing eitthvað slis en sem getur við með doktor, farið í doktorsnám með sálfræði og getur ekki ennþá kallað ég sálfræðing sko. En þú verður að fara gegnum klíniska sem er í útlandum bara? Nei, ég er á Íslandi, það er nám í HÍ og HR og það er svolítið að fókusur á þessa greiningar og andlegu kvilla og svona sjúkdóma sem ég hafði minni áhuga á. Og til þess að komast í það þarf þú að BS og master. Já, BS, já. BS, og þrjú ár það. Plus þá, þrjú plus, hvað er það? Tvö ár plus einhver starfsvinnsla í ár. Ég fæ alveg bara svona... Þannig, er það svona 5,5 ár process? Já, svona 5 ár kannski fyrir hlusta. Já. En þegar þú fær fólk í þjálfunar sálfræði tíma, já. Það er vinna, ef við skiljum, þú fær borga fyrir það. Já, já. Bara mjög örgulega meira eldur en sálfræðingur, sko, í rauninni. Er þeir þá bara að reach out til því bara e-mailega, þú veist, ertu með einhverja síðu, ertu með einhverjum tíma sem þú ert bara þarna? Já, það ég fæ flesta fyrirspynu komum að genum bara e-mailega og heimasíðuna mína. Já. Það er sendið á mig gegnum Instagram og þá bara finnum við tíma og spjöllum og sjáum hvort að ég get ekki hjálpa einslingum og hvernig hann treystir mér og tengir við mig og þá ákveðum við að vinna saman og þá sumir hafa komið til minn í 30 tíma meðan aðrir komið til minn í 4 tíma sko. Hefur aldrei verið bara, ég get tímiður ekki hjálpa þér, þú er bara allt og langt farin í og ég er bara ég heita því kallar mig. Já, þú veist, ég hef bara að trúa fólki sko. Já.
og ég er bara að hugsa bara stundum skilur við þeim að bara svona ok þetta er fiskit sem ég er að hjálpa einhvern veginn um þetta og hvað tækjatól hef ég og hvað aðfyrir hef ég notað sem kannski hjálpa einslíkum að átta sig á því sjálfur og hérna mér gleymi ekki fyrst þegar áttum að taka svona tíma í náminu þá áttum við bara að fara og ef þú gast hlusta á fólk þá getur við með virði fyrir fólk og ég gleymi ekki hvað ég stressaði fyrir fyrsta tíma sem ég fekk að ég fekk bara strák tím inn og ég var með einhverja aðfyrir svona, en maður svona en það bara eins og þau var að segja, það þá rukkaði ég bara mjög lítið eða bara eitthvað fríkt í manni hvort það var bara pínlítið fimm úr skallið eitthvað þá var ég bara að æfa mig í að en það svo mikið virði í því að hlusta þegar ég hlustar á einhvern þá rauninni læra hann að leysa úr hlutunum nánast sjálf sko. En síðan nota maður ákveðnar aðferir þannig að en nei, ég hef lent á einhverju sem er bara svona endur svolítið svona kannski erfitt bara en þegar við greinum það saman skilurum mig, greinum saman hvað er í gangi og náum svona greina það ennþá betur í svona ennþá fleiri skref og kannski undir þeim skrefum er ennþá fleiri skref, þú veist, við erum að tala um eins og við náum að greina vegginn sem ég tala um vilsmið því byrjum við tala um sér og síðan náum að greina hvað steinar eru undir vegginnum og hvað steinar eru dottir út og hvernig getur notað aðferði til að bæta þessi steinum aftur inn og svo framvegis en það er bara fyrir allt eftir af hverju fólk er komið til mín sko. Og það er sem ég elska, ég getur verið með bara 10 ára gutta frá Selfossi í íþróttum sem getur bara verið með einhvern sem er bara prófessor í háskóla í Reykjavíkur eða bara stjórnendum í 66 gráður norður eða þú veist þannig að eða frumkvölum upp í vístakunum sem ég er með núna þannig að það er bara ég elska hvað ég get hérna nota þessi tól við að hjálpa fólki við fjölmörg markmið sko. Já, ég myndi að mér þetta sé hvernig samt svo líka alveg heimavinna þú veist, ertu ekki alveg stundum heimavinna líka alveg bara svona, já þetta getur verið þú veist það og skrifa niður eitthvað klálega, og ég geri það sem alltaf sem kannski gott fyrir ykkur að vita líka alltaf því að lesa eða skrifa eitthvað eða því ég tala við fólk og ég læri eitthvað að því þá fer ég alltaf að hugsa hvað lærið því af þessu og hvernig ætla ég að bæta því í lífum mitt hérna eins og í morgun þá var ég hitta bara mjög flottan prófessor í HÍ og hann sagði mér allt svo ógeðslega áhugaverða hluti að ég fór strax í árni fyrir hádegismatinn, ég var á seinni hádegismat þá fór ég völskjali mitt dritaði niður punktana sem hann sagði mig frá sem ég varst áhugaverðir og ég ætla að skoða þá meira á hvernig ég geti innleitt þá inn í mitt eigin líf hann er ógeðslega gott að geta hugsa þegar maður er að lesa ok, vá, þarna var eitthvað sem ég ætla að gera eða maður að læra einhverju fólki þarna er eitthvað sem ég ætla að gera þannig að jú, það er oft sem ég er að lesa einhverja bækur og hugsa eða átta mig á einhverju sem ég hugsa, þetta geti virkað vel í þjálfunarsálfræði og svo framvegis sko. Eða þetta geti, og mér finnst þetta alveg skemmtilegast með fyrirlestana því bara, wow, ég er að átta mig á einhverju sem getur bæst í fyrirlestana eða sem passaði vel í þessa pælingu og svo fram, þar fram til góðum sko. Ég svolítið reynda að fara út um fyrirlestana ertu að fara bara já, þú líka alveg fyrir fyrirtæki og skóla og allt, er þetta bara hringin, eða þú veist allir eru bara stofnanir og skóla og fyrirtæki og... Já, þú er sér að spóka þér í það og þú gerir það ekki. Jú, þau er bara að hafa samband um. Já, einmitt. Og þá er maður alltaf eins og ég búin að halda einhverja 120-140 fyrirlestra eða eitthvað og þá er náttúrulega fatta maður þegar maður er búin að gera saman hlutin ógæslega lengi bara hvaða skilabóð virkar hvað, skilur við, það virkar ekki fyrir maður að tala á sama vegu við því ég kom upp í FSU maður finnst það því ég fer inn í 66 og tala það er öðru sér orð sem ég þarf að nota, öðru sér áherslur og sumstar síðan sko, áttar á því hvað ertu að segja það sem þú ert bara gjössalega með salin sem þið hélt fyrirlestu fyrir ykkur því ég er bara dead silent og því ég sé marga vera bara hérna að kinka kolli að það veit ég bara með þau þannig ég horfa oft í augun á fólki og sé hvernig þau eru að haga sér í salinum og ef ég sé ég alveg með þau þá held ég áfram og ef ég sé ég er að missa einhvern þá keiri ég vanlega upp og skiptum umræðefni eða kemur einhver aðra sögu þannig að það er mismunandi hluti sem virka á mismunandi sviðum hvort sér þetta fyrirtæki inn í skóla eins og alltaf ég fyrir inn í skóla þá fyrir ég inn alltaf í stuttunarból því að tala og reyna að vera pínu spaðalegur innan gæslappa það er bara því ég er reyna að tengja við að fólki sé ekki vera aðeins einhver hundleilugur mættur og hérna og ég er með einhver tattú og svona þannig að fólk kannski lítur á að kannski eitthvað var ég að hlusta hennar gaur skiljum við hvað finnst það að ég fyrir henni fyrirtækjavel fyrirlustur þá er ég vanalega í skirtu það er meginn svona virðulegur basically já. Þá tengi fólk mig ok, hann er ekki hann er ekki strax fólk byrja að dæma bara hann er með tattú og hvað allar hann að fara að segja og svona ekki það sé eitthvað að því en ég klæði mig og tala mismöndi vegu til mismöndi markhóps af því ég veit hvað virkar og hvað virkar ekki og það er bara eitthvað sem að kemst alltaf að sko.
þegar maður gerir eitthvað oft. Já, og varum einmitt að tala um þetta fyrir viðtali, okkur langar svolítið að spyrja út í tattúðin. Já. Er eitthvað þú sérstaka meiningar í, á einhverjum eða er þetta bara cool? Nei, þetta hefur allt einhverja meiningu. Já. Allt einhverja meiningu. Eins og bara augað. Já, það er svo sem vorum að tala um á hann, að vernið sinna fyrir neðan augað og augað er svolítið svona bara taka eftir hlutum, taka eftir bæði, þú veist, góðum hlutum og líka taka eftir kannski einhverjum slæmum hlutum og að vera svona meðvitaður bara sjálfa sig og með þetta er fólk í kringu sig og gera eftir bestu getu að gera hluti sem gera þér gott. Þetta er svona, það er svona merkingi sem ég hef í augað og það er öll tatúum minn með merkingu sko. Öll tatúin. Ertu aldrei svona þegar ég 70 ára, þú veist, þá er þetta aldrei svona krippa. Já, þú veist. Ég held ég verið að vera að hókki netti þegar 70 ára. Já, sko. Ég veist það, en þú veist, já, þetta er alveg stór sko mikmynd. Þetta er það, og hérna, þetta er orðin hálgir fíkt, sko, en hérna, þegar maður langar alltaf meira og meira, en svo í þessum fyrsta tatúum mitt á mamma, hérna, mamma fór bara að segja mér, hún fór að gráta því fæmum fyrst að þau bara, ertu að eiginlega líka maðinn og barnið mitt, yngsta barnið og svona, og síðan því ég var að fá mér með tattoo því ég var að fá mér brjóskassa um daginn sem var svona ákveðið statement þá var hún bara, já, spennandi og hvað ætlar að fá þér? Þannig að ég geri þetta af því þetta hefur allt einhverja merkingu fyrir mig, en líka því mér finnst þetta bara flott, já. Mér finnst bara flott að vera með tattoo. Og kannski pínu fíknir eitthvað, ég veit ekki. Þú erum fætti sálfræðings. Já, ég var fætti að laga þessum að ég var þetta allt og hérna ég heyrt nefnilega að fólk fari í þetta fyrir sásökan. Já. Nei, þú veist, en það getur þetta bara, þú getur þetta tattu annars verður mjög. Nei, þetta er bara eins og sum fólk sker sér skilu, þú veist, sum bara fari tattu skilu bara, og það er fangu úti eða þeir eru bara eitthvað, þú veist. Já, sum er sásökan gefur þeim eitthvað basically. Já, ég segi það, sko. Já, en það er ekki, ég finnst ekki sásökun spesikur sem fór í hérna fyrrildi og olbón í fjóra tíma, það er að versta sem ég hef gert, sko. Ég var bara veikur eftir það í rauninni, sko. Shit. Þannig að þú veist, þetta er alveg commitment, sko. Já. Svo er þetta ekki rán dýrt, maður. Þetta er alveg kostar sitt, sko. Já. En hérna, ég fer alltaf sama hérna Sindra í Íslandsstofunni, sjá þetta á Sindra. Það er ekki bara þú, þetta er svo lítið, þetta er frýt. Nei, ég hef alltaf borgað fyrir öll mín tattú og hérna, þetta kostar, jú, þetta kostar bara starta finning, skiljum sem er ekkert skrítið klukkutíma gælt til tattúistum kostar 20 skall. Já, þannig ímyndað er ef þú fer í eitt tattú og tekur 5 tíma ára 100 skall. Já, en þú vilt ekki vera hann 70 og bara sjá eftir í að þú borgaðir, skiljum, 5 skallinu meira og verða að tattú, sko. Nei, eða staðin fyrir að borga, ég fórgustar fekk tattú á sem átt að kosta, sko, 200 skall á. Já. 25 úr skall. Okay. Það er tattoo lítur bara alveg svo út eftir því, sko. Mm-hmm. En ég langa að tala meir hann að þjálfunar sálfræði tímana. Já. Þannig að er þetta lögvendað starf? Eða... Nei, þetta er runni bara sko. Hvað þetta er gamall? Þetta er runni bara í sko, ég lýsi svo oft sem skiluru milli bara að fara til venjulegan sálfræðings og að vera í markþólun, veitir ég hvað markþólun er? Já. Þannig að ég segi oft líka að þessi markþólun á styrum, en það tekur semst nálganar og aðferðinar úr sálfræði en beiti því á allt fólk, ekki bara veikt fólk, en ég fer ekki eins djúft í það, fattar mig. Þannig að ég vinn ekki með runni andlega veiku fólki, þrátt fyrir ég get alveg unnið með einhverju fólki að ég vinst í einhvern óta og allt svoleiði, sko. Af því að þú veist að maður er ekkit alltaf, hvenær er maður bara kvíðin fyrir einhverju, eins og bara hvernig er kvíði venjulegur fylgifiskur tilurinnar og hvernig er kvíði orðin sjúklegur, skilur mig. Þannig ég vinn ekki fólk sem er með bara sjúklegan kvíða, en ég get alveg unnið við fólki sem er kvíði fyrir ákveðnum hlutum, eins og bara fara í próf eða þú veist, eða kvíði fyrir frammistöðinu sinni í íþróttum eða kvíðin að vera maður sjálfur eða eitthvað slíðis. Þannig að þetta nota semst, já, aðferðnar úr sálfræði og raunni markþjálfun þess að hjálpa er unni sem flestum að ná því sem það vill ná fram í þjálfunni. Og þú skrifar undir non-disclosure og allt þannig, bara alveg eins og eða hvað? Non-disclosure. Að þú skilur, þú veist, þú mátt ekki vera að segja hvað gerist í tímunum. Já. Nei, það er fyrsta sem ég segja fólk, það er bara við erum, þú veist, það sem fer á milli okkar að það hérna, það fer ekki neitt en þú mátt fara með hvað sem er. Já. Það sem þú segir mig er bara algjörlega milli okkar og af því að þú veist, og ég vil að trausti komi strax og fólk almennt sé trausti mér mjög snögglega, því ég bara hef þannig
svona áru yfir mér ef maður getur kallað það og af því það byggist ekkit ef það ekki traust, ef þú ert ekki heiðarlegur við mig þá getur alveg sleppt þessu mm-hmm. af því að þú verður að vera heiðarlegur við mig og til að vera heiðarlegur við mig þarfst að treysta mér og því fyrr sem þú treystir mér og ert heiðarlegur við mig, því líklegri er að þú náir árangri í okkar samvinnu mm-hmm. En það er ekkit löglegt bundið er það ekki þannig? Ég held, er það ekki þannig í verðlum sálfræðatímum? Jú, þú veist, það er bara í rauninni, jú, þú ert það er bara ein, síðferði, skilur, það er bara síðferðsregla Já, það er ekki löguleg að þú ég skrif ekki undir neitt samning með skólstæðingur mínum sem ég segi ekki einnum frá þessu en það er ekki líka bara svolítið en það er bara mitt siðferði og siðferði, það er mjög stór kafli siðferði bara í þjálfunarsalfa og líka bara sálfræði yfir höfu hvað gerir og hvað gerir ekki og hvað er rétt og hvað er rámt og það er rámt að deila einhverjum upplýsingum frá einhverjum sem er búin að leggja allt traust fyrir þig þannig að það er bara eitthvað sem fólk það fara allir Ég vona ég að allir fara eftir því af því að ég fyrst svo sannlega eftir því af því að ég segi ekki sinni sko nafni á fólki sem eru að koma tíminn sko Nei. En veistu hvort það sé þannig í alvöru sálfræðatím ekki alvöru fyrir ekki, að veistu svona hefðbundum Já það það er, Ég held ég að heyrt, ég veit það ekki Að fólk skrifur undir Já, sé eitthvað svo þess Var ekki eitthvað lögulega, ég veit það ekki sko Ég er nokkuð vissum að svo sé ekki Nei. Ég er samt alveg að fara til sálfræðings, ég þetta ekki skrifun undir einn samning sko. Hún var ekkert eitthvað bara, nei, mér líður sig að heyrt eitthvað að ef sálfræðingur segir eitthvað svona að þá eitthvað missa starfið eitthvað svona dæmi Já, ég menn það er bara, það getur vel verið af því að þú veist, ef það er bara tengt sko siðferðinni Já Ef þú, það er bara, ef þú ert farin að tala skjólstæðingarnir út alla bæja þá náttúrulega Það er bara rangt og Já. Það er ekki lið innan sálfræði stéttarinnar sko. En hvað sem myndi, þú veist, þóttu skrifir undir eitthvað myndi ekki breyta neinu að þú veist hver er að fylgjast með fólki, það veit enginn hvort einhver víst, skilur hvað meina mm-hmm. Það er ekkert að þetta sanna neitt þannig, þú veist, já, eða þetta er bara eitthvað svona Já, góða pælingar, já, algjörlega Við vorum búin með spurningarnar Já, var ein eftir, sko Hvað er eitthvað Vinnur, hver er upp á spróðir Begga? What? Ein eftir löflega spurning Þetta er bara, ég setti ykkur á spott með að spyrja sko munina Þetta er bara revent Einar var að skrifa Þú ertu með Já, ég var Það stóð í bókinni Það voru og tvo bræðir Já, tvo bræðir Voru ekki að rífast mat eða ekki Jú, lítil. Vá hérna. Rífast mat? Já, þetta góð Hvað var ekki nú matur á heim? Græðgin Nei, það var alltaf keppni heima sko Þú var tvo bræður Bara, það er kannski fresetta pizza í fristinum eða það var Marland kekspakki með skáp Já, hver á það? Hver kemur fyrst og borðar hann skilur það var bara reglan og ef ég kom heim og var kekspakki ég var ekki bara að skilja eftir eitt keks fyrir bræðina eða ekki bara hjá sískinu sko já, bara, basically það eru allir leiðilega við sískinu ég held að sé bara þú veist eða eitthvað svona keppni eitthvað bara já, sérstaklega maður er yngri sko já. Það er líka reynir svo á, sko, eins og ég hef allt sem segja hvað lærði á sálfræði, það fellur náttum dyrna því ég mæti heima á mér með fjölskyldinu minni, sko, af því að það er svona öðru sér tryggar að þar skilur mig og maður er svona bróðið mér þekki nákvæmlega hvað stuða mig og ég veit nákvæmlega hvað stuða bróðið minn. Þannig að ég, sko, báði bræðið minnir eru bara yndisliðir. Einn er litið Þorgrimur og tveimur meldur en ég og annar er Lárus Helgi og hann er fimmur meldur en ég. Þeir hafa bara báðir sína kostur og sína takmarkaðar en hérna ég myndi aldrei geta gert upp á milli mína bræðra það er bara ekki fræðilega mjög en ég elska að báða bara það mikið sko. Og við vorum nýhættir að slást sko. Við vorum alltaf að slást ég heldur sem reynslumestir í rúmslagsmar á landinu af því það var bara bardaga ástand heima á mér og sko þetta var að fólk kveikti á hérna annarkvort þegar ég og Tokki vorum heima þá kveikti annarkvort að Michael Jackson lagi sem heiti They Don't Really Care About Us og setti það í botn og þegar maður var kannski bara að segja ég var bara í tölvunni í einhverju töluleika ég var bara svoandi eða eitthvað svo liðs og heyrði lagið þá var ég bara fuck þá þurfti ég að fara fram bara brókunum vera að bera ofan og hérna við vorum bara að fara í stríð Þannig að við vorum bara fyrir slag þannig annað komið til tapp út. Eða bara glíma. Besi. Já, bara glíma og auðvitað banna býta og banna klipi í pungu og allt þetta. Veist, það var bara, þú veist, og banna kýla. Veist, það var bara að ná einhverjum í lás eða eitthvað svona annað hvort gafst upp. Mm-hmm. Þetta var svona okkar leið heldur til að sýna hverjum öðrum
ákveðna ást sko, en ég hérna ég elska þá hérna báða sko, Lalli er kannski smá svona eldri bróðin annars svona heimspekilegri og svona meira svona velta fyrir sér stórum spurningum um heiminn og lífið og svona og er svona hress og svona en Toggi bróður minn, miður bróður minn, hann hefur þann eiginleika ég grenni alltaf á hlátri því með honum og það er bara stoppar ekki og það er rosalega góður eiginleiki sem hann hefur og hann er svona hress og svona hæfilega kærlaus og skemmtilegur þannig að þeir eru báðið bara yndislegir og ég hérna, legg alveg fram að verja miklum tíma með þeim sko. En ég þóttu að vera með byssu fyrir fram með núna og myndi segja mér að segja annarkvort ég get ekki gert að milli sko. Þú ert yngstur? Ég er yngstur sko. Er það Einar elstur? Ég er yngstur, já. Þú ert yngstur sko, Nei, ég hef ekki bræðið. Fyrst þú það svona special treatment eða? Já, ég held það einhver leiti sko. Þú þóli ekki. Jesus Christ. Ég held að þeir hafa ekki þólað heldur sko. Nei. Að vera elstur er brutal sko. Já, það ekki. Það er alveg það er bara pirrandi að vera elstur. Eða svona þegar maður á yngri sískinni skilju. Já. Maður er bara fuck að þessi, þá bara, nei. Þetta fer bara svo mikið í tauganum sko. Þú ert svona beta test. Ég veit ekki. Það var mest kera, þú veist, það mátti ekki messa upp þessu banni skilju. Já. Og þetta er fyrsta banni skilju. Mesta stress í kringum og já, þú veist, þú fær minni 12 tíma og 12 neðlugur hausinn. Já. Og þú fær þetta bara, þú veist, þú mátt bara bara holt og þú veist, svona horf svo systir mínu, sko, yngur, allar, já, þrjár yngur systir. Allar yngurni og bara yngstur er því áttara eitthvað. Bara, það segja að fá að liggi í tölvunni og bara, þetta gerir mig brela, sko. Ákveður fekk ég ekki sömu trítmend. Já, alveg. Þetta ekki þakkláttur einar? Nei, ég er eiginlega bara ekki þakkláttur, sko. Jú, þetta var náttúrulega að gegja uppöldi sko. Nei, þú veist að vera elstur eða hvað? Varð þú til að vera yngstur? Já, ég var til að vera yngstur á sama aldri. Já, skur. Já. Eins og þú, skurðu. Var það ekki einmana? Allar sístu þínar var það bara trúlega að flutta út. Það myndi kannski hjálpa mér út að ég er svo protective. Þannig að það myndi kannski hjálpa mér það. Já, ég er náttúrulega, það er náttúrulega, já. Það myndi alltaf hjálpa með það og þú veist, þetta er allt yngri sýstir mínar. Já, veist, þetta er bara, það er náttúrulega, það er passa upp á. Já, alveg bara gerir mig brjálaðan ef eitthvað gerir sko, alveg bara. Já, ég var kemd alltaf að vera með þessi ábyrð, skilju. Ég segi að það sýstir þín yngri skilju og hún er komið að kæra þess að eitthvað. Já, ekki mín, já, þín, já. Já, þín. Nei, mín eldri. Já, þín er eldri, er ég að segja, já, sorry. Það er svo komum kærist og þú er kannski aðeins svona meira tilmaði en þú veist, ef sýsti mýmið þú kærist það alveg bara. Já, það var ég helst mynd ekki. Þú þarf skilu, ég þarf ekki að gera henni, ég er bara, menn hún eldri, hún veit meira en ég hann. Jú, það skilu, en þú ert svona, já. Það er skeri, sko, maður er alveg, þú veist. Gaman geði vel? Nei, já, þetta verður gaman, sko. Já, þetta verður lífa. Ég elska svona að leika með hugmyndan, þú veist, að ég þarf að eignast þrjá fleiri vini yfir ræfuna, eða þú veist, ef þetta verið að þú skerðist sýstir mínu eða menn sýstir mínu, yeah. Mér þess það fyndi og það ég veit, ég mun kynnast þrem öðrum mönnum, skilur við, sem, eða þú veist, konum eða þú veist eitthvað, en þú veist, ég veit að það eru þrjár persónur að fara að bætast við sem, mér þess að mjög fyndið að hugsa maður, sko. Já, ég bara, já, þetta er mjög grillega húsið það, þú ert að fara eignast einhverja þrjá vini bara, já, og ég veit ekki sem verður eiginlega mjög náin, eða fjölskyldan er náin. Þess að crazy, sko. Þetta er mjög fyndið, sko. Já, ég ætla að sé ekki svolítið bönnin. Já, svona alltaf, þú veist. Já, þú veist. Þeir eru fjögur. Öll eignist tvö börn. Jesus Christ. Ég verð blankus. Eða þau eru fyrir eignist börn eitthvað, sko. Ég er bara. Já, gjafir og svona. Já, ég gjafir og svona. Þeir eru bara að deila. Ég mitt frændi minn út að við erum fjögur, sko. Hann sagði bara engar gjafir eftir ferming. Og ég er ekki múin að gjöfi í fjögur ár, sko. Það er líka, maður harfi ekkert gjafir þegar maður er komið að vinnu. Jú, maður það er gjafir. Æ, ég veit ekki. Nei. Það er eitthvað bara knús. Það er eitthvað bara knús. Nei, þú veist, hvað, gjafir. Ég heldur, er ekki bara að vera heldur góður hérna? Jú. Ég bara, ég, reyndar, búin að algjörs flæði, einhvers veginn. Já, reyndar, við ætlum að spyrja þarna ef þú væri með skoðun á einhverju sem engin annar sem þú gerir allir lokin. Já, ég myndi þér að væri hægt að dæma því og gætir satt frá einu skoður sem gætir verið túlkuð sem óvinsæl á öðrum, hvað verið svo óvinsæl skoðun? Bara rippaðu offinna, sko. Ég er ánægði með ykkur, kastið sá mig. Þú sleppur ekkert, sko, þú spyrir það. Nei, nákvæmlega. Þú gætti að pína annað fólk í það. Nú er ég settur hann á spot, já, og hérna það gerir ég til þess að opna umræður á okkar sem fólk fóru að tala um. Það er ein pæling sem tengist bara náttúrulega sálfræði sem ég hef svona sagt frá þér, en hérna
það er svona þessi pæling að þú sér bara allt í lagi eins og þú ert og ég tel að þessi skilaboð get ekki fallið vel í kramið hjá einhverjum sem finnst bara lífið hans ekki vera á þeim stað sem að gæti verið á einhver sem er að eiga að vera rosa mikla erfileika eða einhver, eða ungt fólk, hvað segir við ungt fólk, það er allt úr því lagi eins og þú ert nei frekar það býr miklu meira í þér heldur hann nú veist, nei það býr miklu meira í þér og heldur hann nú gerir þér grein fyrir þannig að ég held að það sé miklu meiri sagan sem við þurfum að segja, heldur hann að maður sé lagi eins og maður er maður getur verið eða vera, að maður er að vera sáttur þessum maður er ekki það að maður getur tekið sér sátt og samþykkt sjálfa sig, skilur mig, ég get alveg verið núna bara á, verið ánægður þeim stað sem ég er en ég vill samt bæta mig og ég tel að búi meira í mér og ég tel að það sem miklu meiri vegferð sem er gefur manni meiri lífinu heldur en að segja einhver skilaboð að við unga einstaklinga, einhver einstaklinga sem er eiga erfiðleikum að þeir séu í lagi eins og þeir eru sko. Ég held að það séu bara ekki góð skilaboð menn þetta er óvinsal sko því að flestir myndu það er núna svolítið mikið það að maður ég er bara að vera sem er upp á vissu leiti bara í lagi en ekki þegar ekki allt er með feldu í lífinu hjá manni eða þegar maður er ungur ég meina að þú veist ætlar ekki að þroskast út lífið þú veist þú er út sem er 18 ára, 17 ára, 16 ára, 14 ára auðvitað ertu ekki auðvitað ertu í lagi eins og þú ert en auðvitað býr miklu meira í þér og það þurfum miklu meira að tjá og segja fólki heldur en að þú er bara að vera eins og ert. Ég held að þú er alltaf að bæta þig og stöðugt að vera að uppfylla það sem í þig býr því að það er sú vegferð sem gerir lífið að krefjandi hann inn í alls ykkur ævintýri en þú ert bara stattur í stað og það er alltaf í lagi af hverju áttu þá að bæta þig af hverju áttu þá að vaxa og það er mannlegt í okkur að þurfa að vaxa og mannlegt í okkur að þurfa að leggja fram til að bæta okkur og að það býr svo mikið í ykkur, tveim þessum öllu sem er hlusta í mér það býr svo mikið í okkur öllu og miklu meira heldur en gerum grein fyrir þannig að farið frekar út og uppfylda þessum býrinn í sjálfa þig í staðin fyrir það að ef þú ert ósáttur með lífið þitt að þá sé allt þá eru skilaboðin að allt sé í lagi ekki að fara að gera þeim einslík gott skiljið ég hvert þér að fara já, þannig að þú vilt að það sé ekki verið að segja við fólk að það sé bara í góðum málum þegar að það gæti verið að bæta sig eða finnst þér að fólk meira fólk gæti að bæta sig áfram, eða, veist, já að viltu fá sjá meiri breytingu í ungu fólki eða mér finnst bara í rauninni bara þessi skilaboð að þú veist að maður eigi að leggja sig fram eða að maður eigi bara að vera eins og maður er ef maður er ekki sáttur það getur alltaf að bæta sig og uppfylla sig með þessi býr getur alveg að vera skilur að samþykja sjálfa sig ef maður er með einhverja veikleika eða einhverja takmarkinu skilur að átta sig á því eða bara hérna er í staðsettur og minnst alltaf lægi að þú hugsi bara ok, nú er staðan hér í dag hún er svona hún er bara eins góð og hún getur mögulega getur verið en ég ætla ekki að láta það stoppa mig að verða betri en það þýðir ekki að staðan sé svona það sé bara allt í lagi eins og hún er þú ert allt í lagi eins og ert ef þú ert ekki sáttur með það þá er miklu meira bara að ég veit að er eitthvað en í gangi í mínu lífi að sem ég er að gera ég veit að er eitthvað heimskulegt sem ég er að gera sem er að skemma fyrir mér lífinu þá er það ekki þá ert ekki lagi eins og þú ert þá er miklu meira spunnið í því og þú veist það og þá getur þú leiðrétt þessar hluti sem þú veist að gera rámt bætt fleiri hlutin lífið sem þú veist að gera gott og mörgu leiti í skilaleg pælinguna að þú veist að samtækja sála sig og maður er fullkomna eins og maður er og allt svona og það er allt í lagi ég skil það alveg hvað hérna hvaðan það kemur en ég tel það bara ekki vera rétt skilaboð af því að ég held að það búi miklu meira í, maður heldur að maður gera sér grein fyrir og maður á að gera allt í sinni valdi til að uppfylla það sem í sér býr. Ég held að það séu skilabúðin sem við þurfum að gefa fólki og sérstaklega ungu fólki að hérna, fara hann út af því að sko hlutverki sem þið skiljið eftir ykkur eða þið sinnið ekki að það kostar bara alla.
því ef hver og einasti finnur sitt hlutverk, sinni því eftir bestu getu, gerir sér besta í því, ímyndu hvað heim við myndum eiga ef allir var að stefna því að vera betri í dag heldur en vorum að gera. Og ímyndu ykkur ef allir myndu sinna hlutur í sinni bestu getu, hversu góðan heim ættu við? Og allir myndu leggja allt í sölunar í að verða þá sem, sá sem þeir geta orðið í staðan fyrir að vera bara sáttir það sem þeir eru. Þá þarf maður mikið að vera að pæla í þessu alltaf. Þá þarf maður mikið að vera að pæla í að bæta sig þá. Það er að bæta sig á hverjum degi. Þá tekur það, það er mikil fjárfesting. Já, vá. Wow. En þú veist, hefur maður eitthvað betra að gera? Nei, þú veist. TikTok. Já, þú veist, er það betra? Já, ég skilði, skilði. Það er fjárfesting. Það er mikil fjárfesting. En í, og fólk spyr mér skilur, af hverju á maður að gera þetta ekki? Af hverju á maður að leggja sig fram að vera tími að bæta sig og svona bara af hverju fjáranum ekki, sko? Ég skil alveg hvað. Og af hverju ekki að verja öllum þeim kraftu og tíma til þess að gera sem er langa til að gera í lífinu? Þegar maður hefur ekkert betra að gera, ég meina, þetta er bara val, út alltaf að veljum, út alltaf að kjósa hvort þú vilt færast nær þeim einslingin sem þú vilt vera ekki. Er ég að kjósa TikTok, er ég að kjósa að lesa? Er ég að kjósa yfir símanum fyrir fram að við minn, er ég að kjósa að tala við hann þennan sem er frá einhver erfið? Er ég að kjósa hollmáltíðina, er ég að kjósa óhollmáltíðina? Er ég að kjósa í vöruna, er ég að kjósa að sleppa því? Er ég að kjósa áfengi, er ég að kjósa að fara snemma að sofa? Er ég að kjósa að knúsa mömmu mínu þegar ég mæti heim, er ég að kjósa að gera það ekki? Er ég að kjósa að snúsa, er ég að kjósa að vakna? Og þarna eru tveir valmöguleikar, annar er óþægilegur erfiður og hinn er auðveldur og þægilegur. En þarna er það alltaf að kjósa. Hvern, með þessu vali, þarna er það að kjósa hver er framtíðar ég? Og þegar þú kýst þann kost sem er mér að krefa hendur við nefnleikinu og finnur að hann sé að færast nær þeim einslinn sem þú vilt vera, þá upplifur þú sönn velun í staðan fyrir það að vera að gera alltaf sem er þægilegast og færið í fjær þeim einslinn sem þú vilt vera. En við fyrir mennþá dýbra. Ég var að segja, það er djúvöldur að djúf maður. Þú veist, ef allir orðnir, allir eru ómlega svona betri skilur, já. Er þá ekki hætta á því að einhvern veginn, viðst, að koma bara annað stig skilur, að vera ennþá betri einhvern veginn, þú veist, má ekki fara úr langt einhvern veginn, wow. Hvenær verður maður fullkomin, ef þú skilur, þetta er svona... Það er náttúrulega ekki hætta að vera fullkomin. Nei, en viðst, maður hugsa þetta á þannig svona, ef maður horfir bara viðst, langt skilur, ok, ég er komin að úrstlega svona mikið, hvenær stoppar þetta, hvenær verð ég bara, hvenær þarf ég, get ég hætt að hugsa, skilur, hvað geti gett betra hérna, hvað geti gett betra hérna? Já. Er talað að verða bara 99 ára? Nei, ég bara að segja, viðst, ef allir í heiminu væri svona, komnir þetta stig, hvað það næsta stig, skilur, ef, viðst, það er svona einhvern veginn, og þá líka þetta maður í huga að margir fór á langt, einhvern veginn, þessu ómikil markmið og bara, viðst, bara skilur, og bara... Auðvitað getur maður líka verið of harðið við sjálfa sig, sko, ég er ekki að tala það að maður er ekki að, maður er bara mannlegur og maður gerir mistök og maður situr sem einhverjar markmið og kröfur og væntingar en maður mistjúi sig á leiðinni þá maður ekki að berja sjálfum sig niður og segja að þú ert bara ömulegur eins og þú ert, skilur við. Maður bara skoða það og hérna og athuga hvað maður getur gert til þess að bæta sig og hérna og það sem þú talar skilur við, auðvitað hægt að ég er bara sér vegferð og ég vona einnilega að ég verða á hann út lífið að ég held að þetta sé vegferð sem maður gefur manni mest í lífinu því að þú veist, ef maður myndir spyrja einhvern, viltu auðvelt eða krefjandi líf. Flestir myndu svara ja, auðvelt. Sem myndu segja, ertu viss? Já. En ég held að fólk vilja ekki auðvelt. Við þurfum að hafa fyrir hlutinu. Við þurfum að gera krefjandi hluti því það er eitthvað sem gerur okkur mannleg. En við þurfum alltaf að vaksa. Við höfum svo þörf í okkur. En auðvelt að vissu leiti þá ertu búin að orðin komin á einhvern stað og ég er ekki að tala með að vera bíð eftir því að verða eitthvað og þá áttu að vera sáttu við sjálfa ég er alls ekki sem ég segja þú getur alveg verið sáttu við sjálfa því á vegferðinni kannski ég skilur jú getur þú sagt á vissum leiti þú er komin á einhvern vegferð þá getur þú verið sáttu við sjálfa mig ég er sáttu við sjálfa mig eins og ég er í dag samþyggi sjálfa mig og hvað er að gera og hvaða stað ég er á en það er ekki fræðilegu möguleiki láti það stoppa mig í að verða betri en ég get orðið. Fattar mig. Já. Þannig að lífið er bara eins og á að vera núna yndislegt og bara þú veist, bara fullkomið eins og það getur orðið en samt vill ég alltaf bæta mig og það er einhver vegferð sem ég vona að ég verði á út lífi af því það gefi lífinu minn svo mikið lit og ég held að það gefi lífinu í óðru fólki gífuna lit. Já, þetta er mynd mikilvægur punktu til að snerta á að
enjoy the journey, skilur við. Úf, já, vá, ég er alls ekki að... Við tölum ekki um það, skilur. Nei, algjörlega, það er það sem lífið til stum, sko. Lífið er ekki kampaðin og kafiðar á einhverja strönd, sko. Nei. Þú veist, lífið er bara hvernig þessi dag, þú vaknar og hvernig þú hugsa um kærustinu en að þegar þið farið að sofa eða þegar þú vaknar eða bara morgumat með fjölskyldumælim eða þú segir hæfi vinninn eða ferði vinnuna og þú ert að hérna, hvernig þú ert talar í hádegismatum, hann hefst, lífið er alls litli hluti sem við gerum að hverjum einstu deg og ef þú nær að laga þá og mastera þá, þá verður lífið þitt gott og þeir skipta miklu meira máli heldur en við gerum okkur grein fyrir og ef þú nær að njóta þeirra og mastera þá að þá myndir njóta vegferðarnar, þá verður bara einhver afleiðinga bónus í lífið, það er kannski bara, þú veist, kampaðan og kafa er á einhverju strönd eða fari í fríið eða helgin kemur eða hún nærð gráðunni inn í loksins eða nærð stöðunni í vinnunni eða svo frammeis, en þú veist þú verður að njóta þeirra skrifa en ekki bara bíð eftir að gerist því að það gerist ekkit annað en að þú veist, þú upplifir einhverja pínu jákvæða tilfinningar er einhverja smá stund og síðan hugsar þau bara hvað næst og þá sóar hún í lífinu í bíð. Þetta er svo þegar ég var að vera íslensmestri fótbolta eins og ég tala í bókinni, þá beið ég alltaf því að ég verið hamingjusamur eftir íslensmestri, síðan var íslensmestri og bara gaman og kvöldið og síðan daginn eftir hugsaði bara þetta er allt og ekki verið um allt á hreinu og ekki verið hamingjusamur og ekki bara lífið að bara púst, ekki verið bara, ég þarf ekki að gera þetta meira núna, ég er bara íslensmestri, en þá var ég fyrir vombri um hvað er unni, sko, destination svo talar hvað það gaf mér lítið samanburðið við það, hvað það gaf mér mikið augnablikin á að æfa aukjörlega þá er þetta að vera ógeðslega erfitt, augnablikin sem ég tapaði leikjum eða vannleikjum, svo erum við talað með fótboltan, augnablikin sem ég myndaði góð tengsl við liðsfélagana mína og átti bara á vini sem ég á vini fyrir lífstíð núna, skilur mig, þannig að það er miklu meira sem skilur eftir sig heldur en destination, þannig að það er alltaf þetta daglega stúss sem skiptir öllu máli og þar þurfum við náttúrulega að njóta, sko. En ekki vera að bíða eftir einhverju eða að bíða eftir að komast á einhver stað, það er bara vondur skriftir að lifa eftir, sko. Já, við erum, þetta er hlaðarsprófulega langt heldig, sko. Hvað erum við? Hvað, við erum mögulega búin að vera í svona tvo tíma? Ég veit ekki, við erum ekki búin að tala það arbeid, sko. Mér líður svolítið svona eins og þegar við tókum Berg Eppa, heilu minni er svolítið bara svona heilu minni er bara svona, wow, þetta er alltaf marga upplýsingar til að taka, sko. Já, þá verðum, sko, bara hlustar aftur og skráa niður hér, hvað þú tekur úp. Var ég á flókin eða? Nei, flókin? Nei, ég veit það ekki, sko. Nei. Komur reynda nokkuð orðina sem ég skildi ekki, sko. Nei, ég skildi. Íslenska. Já, þessi íslenska, sko. Æ, partur að þessu líka. Lásast að spyrja, hver er drauma viðmældin? Ertu búin að fá drauma viðmældin í hlaðarpið eða þú veist, þú er náttúrulega búin að hafa milliveginn og núna 24-7. Já, vá. Wow. Sem 24-7 er náttúrulega sniðust sem ég sé og þú er bara alltaf með sömu spurningarnar. Já. En þú veist, náttúrulega svo kemur ekki annað, mér finnst það bara svo sniðut program hér. Mm-hmm. Takk fyrir það. En þú veist, ertu búin að fá þinn drauma viðmælda í podcasti? Æ, við möttu velja alla. Þú veist, heimurinn er bara... Opsinskir, eða þú sko. Já, sko, nei, ég myndi vilja fá Jordan Peterson í podcast sem er svona frægast í sálfræðingur nútímans. Ég sé hann ekki fyrir mér. Ha? Á, ég þekki hann Jordan Peterson. Nei, hann er rosa þekktur sálfræðingur, ég myndi, sko, ég er hann er sá einhlyku sem hefur haft kannski hvað mest áhrif á mig fyrir utan fjölskyldur mína, bræður mína og kannski fyrir kærustunum mína, sko. Heldur að væri þá, þú veist, erfitt af hann, þú veist. Ég hef sendt á hann, sko. Ég fengi aðstofamann til að svara alltaf ekki tilbúin núna en vonandi einn daginn, þannig að kannski að gerist einn daginn. Ég myndi segja að það væri drauma viðmælandi minn en sem að maður með nokkar sem maður væri til að tala á Íslandi, sko, sem eru svona á listanum, en maður bara sendir og eins og því þekki, stundum fann maður nei og stundum já og þannig að já, ég myndi segja að þurfti að velja einhvern, þá væri að Jordan Peterson. En hvernig byrjaði milliverðin? Það er einhvern veginn, wow, maður tengdi, eins og ég er búin að segja þetta á þér, því hittið fyrst þannig að þú sóttum bókina til þín, þar fatta ég, eða bara sem ég var keirangað, þar fatta ég að þú varst gæðin í milliðin, var því ég er búin að hlusta á það, en einhvern veginn, ég var alltaf að pæla. Það var verkefni í skólinu, var ekki? Jú, það var verkefni, hlusta á hlaðar, það var bara fyrst sem ég hlusta á hlaðar, það var ykkar. Og ég bara, hvað gæri þetta? Ég ætla að reyna að finna hvað gæri þið voru, sko. Já, og ég fann aldrei út hver þið voru. Mér svo gáði hann að finna fólk og veist, hvað hefur gert og svona. Já. Ég vissi aldrei hvað hétu, ég sögðu það ekki. Já, ég man bara eftir að hlusta að sveppa á því. Já, og það var vinsalasti þáttur hann og það fekk sko 50.000 views eða eitthvað. Já, það var bara eitthvað bilað. Sveppi er náttúrulega bara... Það var líka fyrsta viðtal sem Sveppi fór í, sko. Þetta er sko þú, Snorri,
eða milli verið Snorri, þeir eru svona mjög early. Við vorum early sko. Þeir eru svona early game sko. Svo, það eru mjög fáir sem voru að pikka upp á þessu sko. Já, algjörlega. Af hverju, hvernig föttuðu þið að byrja? Ég nálgaðast Arnón. Arnón var svona að byrja með hlaðvarp, en hann var ekki svona, kannski, ég vantaði svona kraftin í að gera hluti eins og ég hef. Og mér varst bara, Arnón er umtla ókvæslega góðu vinni minn. Og hérna, við vorum flottir að jökla pælingum og við ákvæðum bara að byrja með þáttinn. Fá bara fólk og byrja að tala og byrja með heima hann með einhvern skýta mæk hérna. Og, ja, Blue Yeti. Já, Blue Yeti. Og síðan vorum við alltaf inn og komum með einhverja græja frá Origo og einhverja myndavel sem var svona, þú veist, ekkit svona sérstök en hérna. En já, ákvæðum bara að gera það og fá fólk í spjall um ennum blessaða milliveg sem aldrei er að tala um, sko. Þannig við vildum bara fá áhugavert fólk í spjall og ræða svona málefni sem snýrust að einhverju málefni í samfélaginu eða einhverja leiði til að líða bara vel eða að ná árangri í lífinu, sko. Það var ástæðan og síðan fórum við báðir eitthvað langt frí og að flosna þessi upp úr sér okkur. Þannig að ég ákvaða bara að keira með 24 sekundið, bara fulla ferð og það hefur bara gengið bara vonu framar, sko. Og þið er alltaf, þú er alltaf verið með hlaðvarp við borð. Já. Já, Ólafur talum við þeim, veit bara akkur eru að sitja upp þetta helvítið setup þetta er bara, þú veist, það væri svo easy bara að sitja upp þetta helvítisborð og hafa einu mynd aðeir og þrjá mikrofóna og svo bara tala skilu, en við erum, þú veist, að sitja upp þetta við erum byrjaðir eitthvað, að ég veit ekki við erum alltaf að breyta þessu stöndum sko, það er standar helvítið þetta er bara ég verið til að hafa hann svo kannski svona meira svona gorma standur. Þungan stand og tengja gorma, þú veist, eins og festuð borð á það. Já, en það getur hreift þetta annars að, þú veist. Já, þetta kostar sko, þetta er náttúrulega bara drasl sko. Þetta er ódýrasta við þetta setup. Við erum ennþá eftir að uppgrita mækana. Það kemur bara hægt og býtandi maður. Já, við bara, það er eitthvað svo leiðilegt eitthvað svona. Nei, en þú veist, þið náttúrulega myndið öðru sér tengsl hérna, náttúrulega ekkert borð þeirna fyrir okkur að myndast öðru sér kannski stemming. Já, segja, mér finnst þetta svolítið svona, þú veist, þetta er svo kósi stemming. Já, þetta er mjög kósi stemming. Mér finnst einhvern veginn svo hlustinu bara svona, þú veist, þetta er professional og svo er bara sest í sófan og okkur, það var bara alveg, mér finnst þetta eitthvað svo heimislegt, eða þú veist svona eitthvað. Ég er algjörlega, það er algjörlega mín upplifun hérna, við erum búin að líða ótrúlega þægilega, sko, og bara svona gott að vera svona að sé ekkert hérna á milli okkar, sko. Það sé bara við hérna, við erum bara beinum tengslum, sko. Þannig að þið eru að gera þetta mjög vel að mínum mati, sko. Já, takk fyrir það, sömulegis. En gleymir þú í þínum hlaðarpi að þú veist að þið sé að taka upp? Eða ertu alltaf aware? Eða allir minnst bara hér að þeim? Nei, ég bara stengli mig. Ég fer bara inn í sónið, sko, ég bara post. Og mér finnst svo gaman að taka viðtöl af því þá fæ ég að smá frí frá mínum hugraðum og fæ ég að lána hann annan. Já. En ég svona fæ ég að sjá hvernig aðrir sjá heiminn. Og þá þarf man alltaf með fulla einbeitingu. Þá geti ég ekki bara verið að hugsa spurningun sem ég var að spyrja, skilurðu, það er bara að hlusta og séðan bara allir nú kemur eitthvað, þá spyr ég kannski. En svo þeir eru búin að gera, þeir eru búin að hlusta ógeðslega vel, skilurðu, hann, ég hef aldrei þetta að drífa með að tala, eitthvað, þeir gefa mér ógeðslega mikið gott svigrum til að tala og það er rosa góður eiginlega. Það er fyrst þetta sem ég læri, sko. Já. Þú þetta pikk upp, þú getur ekki bara verið með spurningu í hausnum og svo bara þannig búin að það, en já, en þannig að þú varst þannig með, já, nokkala sem það er að halda áfram með samtalið og þannig líka bara mikil skemmtilega að gera þannig og þá ert ekki svona stressaði yfir brókinu og það er að spyrja algjörlega þessu og hvað en maður getur svona stundu verið bara veist, þegar maður hlustaði ykkur og pikkar upp spurningu bara, ok, mér langar reyta þetta og svo ekki nefnir að bíða það er svona pros and cons, en það er best að fara að, þú veist, hlusta og leiða fólki að heyra að maður sé að hlusta, að finna. Þú ert náttúrulega með upptökumenn í þínu. Hlapi. Já, þeir bara græði allt, sko. Já, en na, pælingi mín, við vorum með Snæbjörn sem Snæbjörn talaði fólk, hlarbi, og þú veist, við líka, þú veist, okkur finnst eitthvað svona miklu betra að hafa ekki fólk með okkur, skilju, okkur finnst það svo viðmælt að þú segir meira, skilju, að þau eru bara við að spjalla. Já, þeir eru ekki í herbygginu, sko. Nú, ok, vart. Já, þeir bara stilla þeir með þrjár kamerur, stilla þeir allar bara þegar viðmælda mændur inn. Já. Þú veist, setja allt í sjóvarpi og allt, þú veist, þeir eru búin að setja um borðið árinni kem og alltaf. Þannig að þeir bara í sinni íta rekk og þeir bara labba út úr stúdíunum. Já, ok, vá, ég held að væri þann að inni. Nei, og... ekkert hann inni og þá eru bara þessar þrjár kamerur í gangi. Vá, ég hugsa þetta eins og einar en þú segir þetta þá meikar það perfect sense, mjög mikið sens, sko. En maður er alltaf ímyndið sér eitthvað sem stendur hann eða situr hann, skiljum. Já. Varst þú ekki einhvern veginn að segja og varum með svona deck? Ha? Þú er svona og þú veist þannig að live. Nei. Og var það ekki kiwi, ok? Já, það er eitthvað annar. Nei, hæ, þeir eru að kötta þetta í beinni. Já, ok. Hæ, kötta þetta í beinni, þeir eru með upptökum hann sem þess vegna skilur þeir að dreita út þáttum, sko. Já. Og taka vídeo fyrir. Já, og þetta er bara þátturinn til að tala og hann er bara skipta milli engla, skilur, og svo bara út, skilur. Já, þetta er okay. Bara þú veist,
þetta nánast eins og live en veist, það er enginn að horfa live en veist, þetta virkar eins og þannig mjög, þetta er svona já, en veist, eins og Snæput gerir það að hann hefur ekki heldur myndavélar þannig að þannig hún finnst hann sagði okkur að fólk finni skilur þá svona, veist, þetta er menn, bara svona geimi sem meira skilur já, já þetta er svona áhugavert svona við einhvern tökum, við byrjum bara að taka vídeo til þess að eiga skilur, bara minningar skilur og við finnst það fara cool og líka núna til dæmis eins og samfélagsmiðlar eru komnir í bara full on, þú veist þetta er bara auðlýsingin skilur algjörlega og þá er náttúrulega betra að hafa vídeo heldur en audio skilur og það bara það er líka bara mjög gaman að setja þessu töluna og bara finna einhver skemmtilega moment þú er í þessu og svo bara klippa það og setja þann á samfélagsmiðla en þið er líka bara eins og hérna, ég er ekki búin að taka eftir myndavélum því þið eru búin að skapa bara þannig þú veist, kannski er mér ég er alltaf vanur að vera frá myndavél og svona, finnst það ekki erfitt en þið eru búin að skapa þannig sjúrum að ég er löngu búin að gleyma og löngu búin að gleyma mæknum sko. Hann er auðvitað líka fyrir eftir hvernig maður, þú veist, eins og segi hvernig maður býr til setupi þannig að einslingum líði bara vel með að tala og fái rými til að tala sem þið eru búin að gera mjög vel í dag sko. Takk. Er eitthvað sem þú vilt segja endan komum framfæri til hlustenda? Nei, bara takk fyrir að gefa ykkur tíma til að hlusta á okkur sko. Og hérna bara og ég verð alltaf þakkláttu hvað ég fæ að hafa áhrif á mikið á fólki og hvað fólk sem fylgist með mér á alls konar stöðum hvað það leifir mér að vera ákveðin fyrir myndi þeirra lífi og að hafa áhrif á þau og fyrir það er ég bara gífulega þakklátur og fyrir allt fólk sem bara stýður mig og stýður mig ekki og hérna gegnirinn á hann en bara allt fólk sem fylgist með mér og hérna og er með mér í svara vegferð því ég væri ekki hérna án þeirra þannig að ég vil bara þakka öllum sem er að gefa sér tími að hlusta þetta hlaðvarp eða að fylgjast með mér af því að án ykkar þá væri ég ekki á þeim stað sem ég er í dag. Þá vil ég bara þakka fyrir að koma til okkar og spila. Já, bara takk innlega fyrir að koma, við tökum einhvern tímann Vol 2 og því þjótið í daginn að koma í 2047. Já, bara 100% til sko. Draumur. Takk fyrir að fá mig. Bara, takk sem leiðis. Takk fyrir að hlusta, það verður með mér. Það verður bara búin sko. Takk sjö. Takk sjö.